Kijkers, goedemiddag iedereen. We zijn vandaag op deze mooie zondag 10 oktober Ondro Kampu met de bom. Het is deze keer na lange tijd weer een lockdown zondag. Jawel, jawel, jawel. En we hebben Basi John. Ik zie geen sleutel, hoor. Ziet u geen sleutel? O brabi, o brabi, o brabi tandu, o fasi ankra miti, o fasi ankra gi madai, we bari o brabi, o brabi, o brabi tandu. Ini wan pipi di ankra miti, ankra gi madai, fu dama esa dama, dama frama ini, dama kutawo. O ankra miti. Zie je daar? Wat is het? Oké. Basi John. Ja, goedemiddag. Kom direct, hè. Ami Kwaku. Goeiedag. Goedemiddag. Oh, hoe heet jij? Andentio. Goed zo. Oh, ja. Andentio. Master drummer. Ja, uit je neus. Dat was niet, oké. Ja, en goedemiddag. Hoe heet je? Ik? Ja. Hij verkiest zijn naam elke dag. Meneer Micheli. Ja, is nog steeds aanwezig. Amek Sani. Amek Sani fa kata konde tu sani no. Ja. Sama dada pe. Apo Pani. In de verte hebben we Apo Pani, een van de adviseurs. Een adviseur, Akataan. Oké. Ja. En Amaka, sama di na Amaka. Sofia. Sofia, laat ons het hier gezien zien, no. Even zien, wan. Goed. Ja, man. Ja, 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 ja. Sofia Annabella Constanta. Basi Kamasu. Ja. Zo. Juist. En goedemiddag, ik ben Nicole, Basi Nicole, ook aanwezig. Heeft Basi John gegroet? Basi John heeft gegroet. Oké. Jawel. Nou, de baka nanga u, jawel, u bigisma sani. Altijd u dan u bigisma sani, maar vanuit een perspectief dat wij taki tu. Maar dat wij ook recht hebben om te praten. We kunnen niet alles zeggen natuurlijk wat we willen en denken te kunnen zeggen. Je hebt je te houden aan recht en wet, hè? Ja, natuurlijk. En dat doen wij sowieso. Dit is onze cultuur en vanuit die standpunt zien wij, bekijken we de wereld. Dat is onze bril. Juist. Ja, dat na enigste sani. En het is vandaag 10 oktober. Ja. Het is een dag dat door velen herdacht wordt. Iedereen zegt ook, iedereen krijgt wel van die berichtjes op WhatsApp en zo. Prettige Marrondag, gelukkige Marron Day, zoals Sweet Marron Day. Meneer Tabasi Ramon, hoe viert u deze dag? En wat vindt u van deze dag? Ik heb maar één negatieve punt aan deze dag. En dat zullen vele verstandigen met mij mee hebben. Ten eerste, het is een dag om te bezinnen. Dus ik zeg niet dat het niet een dag is dat het er niet moet zijn. Om te bezinnen. Want na sani pasa na a dei dati, yo. Un membra a sweli Gadu. Na sani pasa na a dei de. Dan a fiti dati a dei dati ben psa. Maar mi, ten eerste, mi no wani kari en Marrondag. Waarom niet? Het is een grote belediging aan mijn, ja, mi sa taki na brada nanga sisa fu di lowe gwe. Yu kan du san yu wani, na yu tan oso fu den kmoto. Te un miti den baka, na miti un miti. Na a langa, a weg lang blijven, meki un no gersi wan moro, un no tan wan moro. Den sma teki a gewoonte fu den overleef dape. En daarvoor moeten ze heel sterk zijn. Maar ook heel sterk zijn om de slavernij te overleven. Dus den abi respeki gi dati tu. En den sma a no weggelopen vee. Dus mi, ik stel mi baka a pisi fu ex-minister Edgar Dikan di e taki terecht Busnengre Dei. Ja. Busnengre Dei, dati na a sani. Maar altijd Busnengre no de tu moro, want de meeste kon geboren tu a foto. Hun voorouders, steeds moro na den voorouders ben geboren dape. Fa mi de a mi pisi a taki, mi sma fu mi kmoto na bakabusi nanga sma fu mi kmoto na Para. Ma na di sei a ondrosei district Suriname mi geboren. Dati na ben de district Suriname ete. Dati a kan prati now tra fasi. En mi na gewoon wan Srananman. Dat is de eerste plaats voor mij. Sranan de ini wan pisi pe den herinner den taki den brada nanga sisa fu den, den ben de gedwongen of den dwengi af dati fu een of andere afspraak meki, want te feti e feti, dyugudyugu de. Op den duur mensen, mi sei du, mi si hari omen goi sutu omen kanu, na taki yu o aftaki makandra. Ma du somen wan trouw ben de nanga somen verraad, dan op den duur den hiti en go tapu sweri. Èn den meki sweri nanga wetiman. Daarom son sma, te den si wi nanga Hanse, den nanga disi, un sabi sanede wi abi den ini un sani. Den man abi tu ini a kulturu san un abi. Efu yu meki sweri, basi Johnny, pe brudu koti poti nanga wetiman, yu denki a yeye no e teki en? A sweri dape, a pisi fu a wetiman de na ini. Èn wetiman meki ala den ten dati, wetiman meki onder dwang of so, niet onder dwang, den meki pikin nanga blaka buba. Dan meki tide fu trawan redi tide leki Johnny, trawan de so, trawan de bruin bruin. Kande mi srefi no sabi omeni kilowatt wetiman brudu mi abi. Slavernij nanga den wan dati. Dus de geestelijke verbondenheid dati un no fergiti. Den man abi na ini. Dus ala fasi, a dei mi no e taki mi e keur en af. We hadden, en mi sabi ete heel dapper waren de kans om toen te komen naar de studio SRS, un ben bekritiseri a sani. En toen zijn we op een punt gekomen waarbij un feni unsrefi. En jammer, jammer dati Sranan na enigste kondre san lai someni vrije dei. Dan a no verbaas yu dati economisch wi e go so furu achteruit. Yu ben kan abi vrije dei, maar het moet zoveel mogelijk nationale dagen. Want al deze aparte dagen, un taki, taki fu Arfati, taki fu Abattoir, e tyari uit elkaar. Tide na mi dei, na mi dei, na mi dei. Terwijl mi nanga yu a wan. Meki wan dei san wi e taki na a dei fu Sranan, pe ala Srananman e ferstan taki disi na un dei. Sranan doti pikin. Men zou kunnen zeggen dat dat dan onafhankelijkheidsdag is. Ja, ja, een soort onafhankelijkheidsdag. Luku a Maspasi. Na so foto nengre ben e firi en. Ja toch? Ja. Maspasi e kon, na so ala sma e weri kimono nanga den sortu sani dati, tai ede sani. Un sabi taki omdati na den foto nengre slavernij ben skafu dya af. Ja toch? Jawel. Dan un kan taki na mi dei, no, tra sma no mus firi en. Tide na a dei te Maspasi e firi. Ala sma e gwe a foto sei. Ala sma e gwe e firi en. Omdati de tijd achterhaalt en heelt alle wonden. Je kan doen wat je hebben wil, het wordt geschiedenis. Yu no fergiti san ben psa, dus yu no sabi fa a sani a de so tide, èn fa a o de tamara. Maar feit is, un lai tumsi furu dei, zowel religieuze dagen, un lai tumsi furu fu den. Na wan wonder dati un no e feti leki tra kondre leki a Ganga Dagu dyaso. Maar na tra sei, a e tyari toch wan scheiding, wan sortu verkapte discriminatie en yu na yu, mi na mi. Het brengt dat wat je ook doet. Want someni, ja, someni intelligente en wijsdenkende buskondre brada fu un di sabi precies san mi e taki. Ma ya, someni di no wani yere dati. San nenge dape e taki, dan yu fowtu kba. Bika yu kai mi nenge, ma mi nenge, mi nenge, mi nenge, yu nenge moro mi. Uit mi yu kmoto, ne yu gwe dape. Ne mi no wani fergiti, ne mi sabi taki yu a mi brada, ne yu o taigi mi taki mi a nenge, yu o kai mi a kodu. Ma mi no sabi a kodu, mi sabi nenge. Daka ben leri mi taki na a lowe prati u. Dan a lowe prati u, na a meki u tron Para, na a meki u tron Koroni, na a meki u tron Pamaka, na a meki u tron Samaka, na a meki u tron Dyuka, na a meki u tron Kawna, na a meki u tron Marwina. Ma na so, na wan Dwampo ben de Abrabusu, Abrabusu, a wan Dwanzelina. Dan dati mi sabi, taki nenge na nenge. Dan a no abi verschil gi mi. Dati un mus sabi. Maar dit we hebben al lang gepropageerd. Omeni leisi un tyari en kon na fesi. Omeni aflevering taki, let wel, no meki tra sortu kon verdeel unu, want unu brudu fadon dya. Het is heel mooi dat u dat nu zegt, Tabassi Ramon, want de heer Ronnie Brunswijk heeft, wanneer is het vandaag, gisteren, alle nenge bij elkaar geroepen. Zij het foto nenge, busi nenge, om te bundelen. Dus het is eigenlijk in lijn met wat u nu zegt. Ziet de vicepresident dat nu pas? Na sommige aflevering di un taki dati kaba. Yu sabi, Lobo ben hori wan slinger na tapu wan boi. Wan boi ben eti wan ston naki Lobo. Dan a hori a slinger tapu en, dan a mama fu a boi e lon go taki: "Lobo, Lobo, no sutu en, na mi boi, na mi boi." Èn Lobo ben de bun nanga a mama fu a boi. Na wan pikin anekdote mi e gi yu. Dan Lobo span a slinger, èn te Lobo ben span a slinger. Yu sabi den Lobo tori toch? Lobo hori a slinger gi en. Dan a mama taki: "No sutu en, mi Gado, Lobo, no sutu en." Lobo taki: "A di mi marki en kaba." San Lobo lusu en go, a broko a ai direct. Mi minister, mi vicepresident, a de a lati kaba. Ne yu o kon nanga a pisi dati. Yu sabi taki mi e seni ala den taki disi gi yu, mi ben voorspel den gi yu taki a o kon so. A san yu e kisi now, a gersi wan pikin sani, ma na fa yu abi bigin kaba. Heeft u dan ook... Te yu kwinsi, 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 kwinsi a gemeenschap nanga someni tra sani. Dan even luku san mi e taki, a verdeeldheid, hè. Dan wan fu den groep dati no kisi san a wani, san yu reken yu o kisi? Wan uitbarsting. Je moet naar procenten gaan kijken, suma regeer esde neti. Dati den o taigi yu. En winsi den o kon pai yu, meke meke anga yu, korkori taki, no, no, want yu a minister-president en disi en dati, den tra sortu sani no gersi unu. Baka baka den o taki na kafri. Na kafri den o kari. Efu yu no luku, a no kafri wan, den o taki bander. San na bander? Yapiyapi. Dati den o taki. Want mi no ben si kuli boi e lon dape e hiti sani. Mi á ben si Yampaneisi e lon hiti sani. Mi á ben si Sineisi boi e lon hiti sani dape. Ya toch? Maar hiervoor hadden we gewaarschuwd. En a e kon someni tra sortu vorm. Te leki a panta, paka a mu taki. Die kruik, dit is een voorbeeld van een gebarsten kruik. Ja. Van de kruik die gebarsten is. Hadden we ook al voorgesteld. Dati a o kon so, ma den no e luku en so. Waarom bekijkt men het niet zo? Omdat men van macht en wellust is, den drungu fu en. En dan hou ik een korte toespraak. Hebben we al mensen die luku? Ja, 50. 50 al? Jawel. Dan un buku sa tra bepaalde punten. Dan mi o hori wan korte toespraak. Un kan den tra sma snel, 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 snel kon. Dan mi o hori wan korte toespraak. 54. Oké, yes, maar 54. 52. No, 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 no. Dan san e miti un nownow, na te trutru kon, dan lei e lowe. Jawel, want dat is, u heeft een thema gesteld. Mensen kunnen stellen now taki, yu no mus taki tegen a wan of yu no mus taki tegen a trawan, maar je moet zaken zien zoals ze zijn. Dus un no abi fu leti makandra disi dyaso. Un leiderschap, gi en edeman, no wani taki yu krakti nanga yu atibron nanga yu geweldigheid, dan na yu e lei sma. Je laat mensen leiden. Yu e meki den lei an. Wanhoop, angri, den no sabi sortu richting den go. A leki a wan kudde nanga skapu, ma yu no sabi fa yu mus tyari en na a wei. Dati e psa. Mensen moet je onverbiddelijk den arki san yu taki, en so yu o skopu den. Dus a dati e backfire terug. Even concreet, wat vond u, want u heeft het nu, u bent overgegaan naar die rellen van gisteravond, want ik weet niet, het is, ja, wat vond u daarvan? Dat zeg ik, na disi na a resultaat fu a sortu systeem. Te yu naki a traditioneel gezag puru, ala sma mus frede fu yu. Te a sani di no e frede yu, no sa, yu mus sabi ete. Want yu abi a sani, yu abi wan kondre Afrika den kari Adankila. Den obiaman fu Marowijne o arki mi, Adankila. A mma fu Adankila. Fosi mi, efu wani mi gi a tori, den o taigi mi fa den e kari a mma fu Adankila. Dan na den brama fu toli mi e taki. Bika mi sidon dya o, a mi na a boi fu mi dda, mi na a boi fu mi mma, mi sidon dya. Ma mi a ná ala. Ma basi di kan ben leri mi wan sani. A taki, wan na ala, ma wan fu den kai tan ini ape. Dan te yu futu wan sani, yu naki a traditioneel gezag puru. No wan sma no e arki granman. No wan sma, den e tyari cadeau gi granman fu pepe pepe granman. No wan sma no e arki ede kapiten, no kapiten, no basya. San e reken o psa? Den sma o teki losbandigheid. Te yu e frede wan sani, te yu nái frede wan sani, dan wet no de ape anga regel. Ma efu yu e frede yu gaansama sani, dan mi e taki anga den yonkuwan nanga a Businenge gemeenschap, want mi no sabi Marron. Nogmaals, mi vertaal Marron gi yu, a wani taki lowe meti, un á mu meke sama kai un so. Ik heb dat op school geleerd in Suriname. Bika mi no meke sama kari mi so. Ja, toch? Geschiedenis. Daarom na wan strategisch fout taki yu wani go opo, ma mi no go na a pisi dati, so tron wan heri taki taki baka. Ma mi sabi taki a sani dati no o psa. Wan sani di yu sabi, yu no abi fu taki fu en. A granman di go sribi, granman Gazon, mi e wijk hier en daar een beetje af fu mi moksi a smenti bun toch. A taki wan sani. A taki a sani di e waka kon na yu, yu no abi fu opo go na en, ma a sani di pasa yu kaba, yu no abi fu opo lon go na en baka. Taampu pe yu de, a ná fu yu moro. Dan mi si taki yu no abi fu kisi en go na en tu, te na wan andra man srefi taki, furu jongeren fu buskondre teki a populistische wijze en leefwijze, handelswijze fu a minister-president so abi now over. Wel, te yu no man bewerkstellig sani di a sortu handel en wandel dati, san no abi yeye na ini, Want den na ogiman. Dan den sma o kere tegen yu. San den e du, den o gi syen. Broko den wenkri, naki dati, du dati. Vandalen, ala den sortu sani dati. Dan den o du ogii ogii sani. Now na yu abi a ministerie fu Justitie en Politie. San den trawan o taki? Na yu meki a soro, go dresi a soro. A kai legi kaba, go tai en tapu. Efu skowtu no sutu a loktu, traman no e yere sani. Tra unu ben de dya fu a e piki fu a maniman Bontawa nanga a maniman Bonta nanga a maniman Bontawa esde. A yuru disi, san a pinti a sani te piki dyaso. Jawel, gisteren was de Purkonadoro van. A na Purkona, mi abi over, no, no, taki a ben e piki. Na dati. San ben pasa na tapu twee. Ma na o gaansama sani un ben de dati, daarom wil ik wijs, waar gisteren bezig. Ya toch? En suma kon sani un dya, un ben kan prei te mamanten bij wijze van spreken. Want ze hadden genoeg daar om zich bezig te houden. Onlusten. En dat kweti kon door wanbeleid. Wellust, machtlust. Denki a mi na a man, na yu, na mi nomo, ai, na mi kan du. Moni no e seti kondre. Makti no e seti kondre. Yu o dwengi, na dwengi, na dwengi libi, èn un no dini dwengi moro. Sondro yu sabi yu o dwengi sama, èn sma o hati, o drai tegen yu. Kweti wan sneki, a kan pikin fa a wani. Vooral efu a e sribi san a sei yu. Vooral wan boma. Ebri start go a e marki, luku efu a doro en. Iya, se diri kai don sei. A fu luku te a man swari yu. Èn ini wan dani na dani, ini wan dani seri en kama. Te yu e meki obia, yu de nanga sweli, yu de nanga ala sortu sani. Yu kan respeki di a gi fu a trawan, ma no meki di fu a trawan a poti en kon ini yu. Ma mi ben sa wani si, want mi si mi lespeki minister-president, nanga geri sani dyaso, nanga sani, mi no abi ferstan fu den sani dati yara. Nanga ala sortu sani, nanga bromki a sani. Ma noiti mi si un lespeki president, tai anga sangafu, tai banya koosi, holi a widya, weti en feti, fang nanga pemba. Da a knapu e waka e kon. Tya, tya. Kande a e du en baka baka, ma Er zijn geen foto's genomen en hij is ook niet geposeerd erin. Ja. Zo. Maar mi minister-president, mi si anga geri sani dyaso, mi no sabi san na a sani. En zo. Èn nanga den houding disi. Ma noiti mi si a president knapu so, of meke so, of bari hoha. No, noiti. Èn daarom mi e taigi yu taki na nenge, na braka e pori braka sani. Braka e pori braka sani. Mi e stop. Dan na a ten now di a e bari taki un kon a wan, dan un no taki a no bun san a e taki. Ma a lati pikinso, want mi ben bari a bifo. A ten un e taki bifo, mi ben srawa bifo. Dan un ben kari fu ala den sortu kari disi. Trawan, mi ben piki sensi na fesi taki luku na so, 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 so. A spraak meki ala sani, dati mi o meki un yere wan sani. Dan, hebben we geluid hier? Ja, aan het opladen. Ja. Ai, dan meki yu yere wan sani taki mi no e lei san mi e taki. Ete a sem groep disi mi e kari den kon. A spraak meki te a laatste seconde. Den denki den e hori mi a spotu, ma no mi den ben hori a spotu. Ala sani un e check dya tu toch. Un e naki un futu nomo taki ai. Dan fa yu wani, un kon a wan tide, mi vertrouw yu taki te yu kari mi kon dan mi organiseer misrefi nanga mi achterban dan kon moksi nanga yu. Mi no taki a no kan pasa, ma dan yu o kon a mi fosi. Te yu kon a mi, ne un o taki. Ne un o taki a tori san a sambra, dan un miti hankra sama fu tron tyima dya osu kroba blagi en ponu, ma niet anders. Want di mi ben e kari, mi ben saka misrefi. Now yu e bari, omdat yu e firi. Sabi san Papa Gado taki? Di un ben e du mi, mi no ben e bari. Di mi e du wi, san wi e bari? Dan dati e pasa now. Now na kon makandra mu tyari yepi kon. Ma in hoeverre a o tyari yepi, mi no sabi. Bika te di den ben de, den na den, den bigin nyan, den bigin wroko, den bigin sani. Na sma di de famiri, na sma di de om den heen. En de minister-president heeft zelf geuit dat a no de van plan fu puru no wan famiri fu en na no wan post. Vraag. Ja. Is Reda? Ik ga hem even melden, hè. Tabasi, maar dan zou ik even op iets terug mogen komen. Ja. Waarom denkt u dat de vicepresident dit heeft gezegd, nu op dit moment? Ja, paniekvoetbal. Die oproep. Ja, is gewoon paniekvoetbal voor mij. Oké. En den singi gi bigisma fu Bakabusi wan leisi. A ben de bigi obiaman. Dan den singi gi a p'pa. A ben sai na o, a ben sai na e, a ben sai na fa sa mindri tu kraka. A ben sai na, a ben sai na, a ben sai na fa sa mindri tu kraka. A ben sai na o ya, a ben sai na o, a ben sai na fa sa mindri tu kraka. A ben sai na, a ben sai na, a ben sai na fa sa mindri tu kraka. A ben sai na tide obia, ben sai na baya, a ben sai na fa sa mindri tu kraka. A ben sai na, a ben sai na, a ben sai na fa sa mindri tu kraka. Dan den ben reken en kisi en tai kaba. Ma den kraka no ben se, minsi 10 kraka no ben de nofo gi a ben sai na yara. Basa a ben sai na. Na oom Edwin Landveld den ben singi so gi. Na mi, na bigi omu fu mi. Dan pe den ben reken den feni en. Ma ini disi na a ben sai na da mindri tu kraka. Dan oproep o kon vanzelf now. A oproep a no ben du en kaba, a man p'pa na overeenkomst. Maar het was gewoon, ze werden gewoon sluw, ze moesten slim stemmen en ze zijn sluw gepakt. Ja. En dat zijn de resultaten hiervan. Je hebt niks in de hand. Want langzaam, ala sma e kon wiki uit a gedoe. Tijdens den seti man p'pa na sani, dan den panditi e seti tra tori e kon. Later den Haitian kon tu ini a strei. Ma unu ben sabi un baka oso nanga un fesi oso no. Da na un ala disi a kisi. A na un ala disi a kisi. Ai. Maar Tabasi, snapt u waarom die lockdown er dan nog is? Want die jongeren die snapten het duidelijk niet. Ze zijn het zat. Ik heb je gezegd, als je let op Nederland, België, ala den presi dati, dezelfde sani disi den man prei tumsi langa. Luku fosi Nederland, o langa Nederland fosi, dan fosi den vorm wan regering baka. Beide keren. Ja. En dan den sortu sani disi e tyari wreveligheid kon. En kande a bigisma o tan teki a presi eenmaal a de so, maar bij de jongeren gaat het op den duur op een soort beknotting, frustratie gaan werken. En zij no mag du op een bepaald moment uit de ini atibron vernieling, door vernietig zijn, door dat, het zijn jongeren. En dat precies un ben si e kon aan, taki den no arki, den no abi bribi moro ini a leider. No, betekent taki, no, a leider, ABOP is een heel grote slang met een, a sneki ede, dati na a skin kan bigi ma a ede pikin so. Doordat a ede pikin, dan a no man denki genoeg, intelligent genoeg. Wordt ook met twee maten gemeten bij het vieren van die verschillende Juist. Feestdagen. Saamaka di ben pasa, yu ben yere wan sani fu en? Dat dat geschorst was. En mi ben taigi taki, dat het gaat zich wreken. San pasa tide? Na dei. Ja. A no tyari dyugudyugu, a no tyari syen. En total lockdown. En da oso yu yere pikin broko, wenkri pikin disi, pikin dati. Na syen yu kisi. Dati wani taki yu no kiya yu pikin bun. Yu no gi yu pikin mama oso maneri. En Saamaka dei den sroto en zodanig af, omdat a granman kari a granman so. En te yu e kari tide, yu mu memre mi ben taigi yu, vicepresident. Mi ben taigi yu. Fa san yu e du anga wan, a fu seti tiki den naki blaka fowru, naki beti fowru. Tide yu e kari ala sma fu kon. A Saamaka granman, a no a fosi wan di yu mu kari kon. Ya, na so. Solanga yu misi en, yu faya. Efu yu no kari en, yu faya. Want als ik begrijp, en son tron a bun fu saka yusrefi fu yu kan opo. Saka fasi no wani taki na lasi pasi, hè. Saka fasi e meki yu opo. Na lespeki fasi. Na lespeki. A so a sani e wroko. En di den e wroko so anga den Saamaka. En mi kan taigi a populasi fu Saamaka. Mi de ala fasi fu yonguwan te a owruwan, den no wani sabi neks fu a regering disi. Dan now yu o kari, a no speciaal fotonengre di a e krin na den ede kaba. Pe Saamaka mus kon moksi, na a sma mus kon moksi moro. Mi bari seefi a wortu Saamaka a no teki ini en mofo. Nee. A no teki a wortu Saamaka ini en mofo. Un let op, a no teki en. Syen, na syen, syen. En fesi fadon. A no teki en. Dan sma o neem mi kwalijk kande fa mi e taki, maar het is de pure, de naakte waarheid, na yu eigi karma e naki yu baka. Ja, men kan het zelf nagaan, gaan luisteren. Yu kan gaan luisteren, a no kan teki en, omdat un ben voorspellen dati te yu no teki en, yu o abi den fanowdu. Den taki, Nowtu meki yu e kari feyanti pe. Èn a nowtu a e firi taki a e kon. Wan sani en collega ini a regering o taki. Door jou te doen, yu abi mi justitie en politie. Door jou te doen meki disi e psa. En steeds is het gebleken dat yu no man handle en. Dan yu gi man ministerie kon mi du en. Dan do taigi yu toch. En dan na afgaan dape. Te yu ben sa hori wan, hoe noem men dat, a mi kwaku, een peiling, no? Ja. Een politieke opinie. Ja. Opinie. Dan a regering e kon zeker wan nul uit. Tot nu toe aan beleid. Ja. Het heeft ook te maken met wat ze die mevrouw hebben misdaan die op ROVB was, toch? A abi a kunu fu san den du nanga Diana Poki. A abi a kunu dati a ini. A abi a kunu fu, mi kan taigi den nanga wan omu fu Belfort. Diana leki Belfort. A man, bigi bigi man krei langa langa wan trai, mi no o taki a tori so, ma a abi a kunu dati a ini. A abi someni tra sortu kunu di den meki. Te un disi taki kunu, na kowsama kunu, na kotosama kunu wi e bedoel. Fowtu di juist den sma dati teki en na ati. Kowsama nanga kotosama teki en na ati. Yu meki fowtu nanga a trawan. Yu afrontu a trawan tranga. Yu misken a trawan, yu wai a trawan puru, yu puru brede na en anu. Yu pan, yu trapu en leki dweili poti a wan sei. Dan yu e poti den sma fu yu nomo. Omdati a trawan ben taki tapu leti of a ben du nanga leti. Kort baka dati san den du. Den tyentyi a minister toch. A tra nyun minister san kon a di fu Pamaka, a dyompo a feni presi toch. Ja. A no bijna 3500 hectare, no? A mi, a gi Yogi. A gi a sma san no denki, gersi mi nanga en. Dan tide yu e knapu te yu e kari taki. Al veel heeft. Ala sma mus kon. Son sma abi a denki taki un no mu dwengi, un no mu taki bepaalde sani so, ma un ferstan bun. Ala pikin mus kari na en nen. Yu sabi san ede mus kari a pikin na en nen? Efu yu gi en wan tra nen, a kan piki yu wan tra fasi o. Dan a pleti na a leti fu taigi en wan tra sani. Dus te mi no taki wan sani leki fa kande son sma ben sa wani si mi taki en, èn wani mi taki en, mi e denki moro fara, èn wan sani e subi mi go moro fara. Fa mi dya, dan mi noiti mi o taigi taki mi a no wintiman, mi a wintiman. Want toch tamara, yu kan kibi granmama, ma yu no man kibi den kosokoso. Fa mi dya, mi no o taigi taki mi no abi a ideologie fu a ex-president, dati na mi ideologie. Het is paars getint. Ja. Mi no kori yu, yu e wroko nanga mi so, of yu no e wroko nanga mi so, want het heeft ook zijn goede kanten. Èn Sranan meki furu bun sani mee ini a sei dati. Maar Sranan meki ook furu misstappen ini a sei dati. En die misstappen, dat moeten we kunnen feesten en aanpakken en poti den netjes. Pe na pardon, a pardon e kon, pe na, a no pardon moro, ze hebben betaald met hun positie, den lasi. Lasi toch? Ja. Dan na ten fu wroko de ran now. Ma no door a oproep en taki, no, mi no go a manpana nanga den sani dati, pe un go seti a eenheid sani now. Ma ete wantu Anto, mi boi, fu no sabi san yu mu du. San ede yu no e kon meki mi leri yu? Ma yu sabi kba toch, yu no kon leri mi, kon leri mi. Pe mi sidon na kandra dyaso. Pe mi sidon na fraga dyaso. Yu sabi san wani taki a fraga disi? Faya nanga brudu. A taki kon na abi ten bifo yu sribi a triki kon bika sani na fu wan ten. Alles is voor een tijd, seke suma bro fu a danka yere, o sonu bun wan bro fu a danka yere. Dan mi no e wani taki tori tapu wan bepaald niveau san de beneden mi waardigheid. Mi no e taki a minister-president e taki beneden na sani. Ma meki a no teki syen nyan wisi. Efu a kan sa dyaso go a sani, meki a ben kon dan. Ma mi no e go na no wan kon makandra taki nenge mu kon a wan, wi e bedrigi unsrefi. Te a kon trutru, go du san a Mapana. Mapana meki tide te nanga now a leider fu NPS a bobo moro bobo. Mapana. Mi de farawe abra watra, dan mi e si a overeenkomst e sani. Dan mi si pe a vicepresident grabu e hori, dan mi si fa en kra e broko saka. Mi e si fa en kra e broko saka, bisa den ai dyaso. Ya. Na den ai san yu abi dape yara. Dan mi e si taki a man no de opgewassen tegen a geestelijke Ja, dat wat hem heeft geschud. Ja. Seke uit en merk en been. A puru uit en voegen. En nooit moro a de san a mus de. We zien hem nooit. A wan sma san mi e si eigenlijk capabel dape. Patricia Etnel, kom op man, teki presi. Dat is nu eindelijk NPS abi wan vrouw di e lei en. Efu a ben de, mi denki, mevrouw Rijbenbos, kande. Wijdenbosch, ya. Ya, a no botiki den, tralala, den rommel disi tu. Yu kan taki san yu wani fu den, want politiek is over en weer, yu mama nanga slag, yu mama nanga den sani dati. Maar dati no wani taki un de doosvijanden tegenover elkaar. Helemaal niet. Maar de waarheid moet gesproken worden. Èn te nanga now san pasi san yu du, baas. No, kaka nanga spoor. Maar, en Martha, wan sani wel mi no lobi fu Patricia Etnel na. Buiten is ze altijd zo vurig, maar te a kon stem, dan stemt ze wel mee. Dus daaraan moet ze wel. Dat zegt men. Ja. Daarover, Tridoma was gesprek net daarover. Van, maar kande a mus dyompo abra gotro ete. Ja. Dape a sani ete. En soms is ze ook strategisch a overweeg, boem, san a e du. Juist. En soms is het heel heavy, we kan het zo makkelijk doen. Ja. Maar werkelijk, dape a mus teki den harde beslissing. Ja. En bet yu, Patricia, je wordt de lijsttrekker van NPS op een bepaald moment. Ja. Want velen zeggen dat. Dan moet Patricia teki en. Want ze durft te praten. Ja. Ze durft tegen de VHP op te komen. De enige die durft. Ala den trawan, mi kari den, mi taki nanga den. Patricia no man miti so 1, 2, 3. Èn mi wani denki san mi Patricia taki nanga en. Ma mi si taki a mus e follow, a just taki a e follow u. A just taki a e follow u, ma na libisma, dus un mus gi a ruimte. Ma mi e taigi, efu Patricia teki a leiding in NPS, mi stem gi NPS yere. Dati no wani taki NDP o lasi ete. Mi e stem gi NPS, dati no wani taki NDP o lasi nanga wan stem dati. Ma mi e sori fu wan bun, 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 bun kriyoro samenwerking de. Kriyoro, wel, mi no taki nenge, kriyoro. A bromki dyari Sranan. Un naki a heri fasi, a heri ten dati a regering naki panya, fadon. Ala bromki de, a park go knapu so, Senia go knapu so. Fa den kari den bromki ete Sranan, den pikin nen we sabi den toch. Standvaste. Standvaste. Kotomisi. Kotomisi, ala sani. 10 uur klokje. Want man ben taki a president spoit Gramoxone, a bromki ya. Na dati a sani. Na Gramoxone per ongeluk a fadon en anu. Ma, ya, èn ini a pisi dati dan wi e dede. Want unu abi en bromki fu a dyari. No, tabasi, er is een comment. Zie, nu is het weggesprongen. Waar is het? Hier. Ricardo Burleson. De heer Ricardo Burleson zegt het volgende. De oproep van de VP is mooi, maar inderdaad moet hij pardon vragen aan de Saramakaners. Maar uiteindelijk de eenheid onder de Afro-Surinamers moet eindelijk komen. Precies. Efu dati no psa, Saramaka na moro bigi stam, en mi kan taigi, er is ontzettend veel haat aan die kant, hè. En efu burgeroorlog bigin na sei dati, dan tide wi e tapu Hutsu en Tutsi. Hutsu. Ik heb toch een vraag, Tabasi Ramon. We zijn onder Ocampo. U zei, hij heeft een kunu gemaakt. Het is geen Kosa, maar kunu. Maar die, hij komt daarop neer, ja, die kunu die hij heeft gemaakt, maar heeft het ook geen geestelijke achtergrond? Maar dat zeg ik, het komt uiteindelijk weer daarop neer. Omdat te buskondre sama, te buskondre sama taki, den taki kunu, dan den bedoel kabra, leki fa yu taki, ancestor, vooroudergeest. Ma te unu taki kunu, na te yu meki a fowtu di tron a hebi kaba, geestelijk. Ya toch? Maar den e kari normaal a kabra, den e kari a kunu fu a bere. Ma na a kunu san, mi e bedoel, a fowtu san a meki, wordt tot daaraan, te dape, generaties. Te dape wordt het als fout aangezien. Ya. Te na den dedewan e seki ini den grafu. En a no wan fowtu fu den sani san a meki. Ooit aksi en, efu a granman di go sribi no ben taigi nanga a vorige president taki, na ingi nanga blakaman brudu fadon tapu a doti. A den pon Sranan, den meki Sranan bun. Dan mi san ben kon, a ben de als eerste aan hen fu taki brada, mi meki wan fowtu tijdens u ben de ini wan coalitie. Dan mi du e voer, en dat zie je dat ABOP niet echt geen kader, geen kaarsen geeft van politiek, van beleid. Want efu yu du dati, u de ini wan coalitie, dan yu e meki propaganda fu a verkiezing. Dan yu no e meki sani tegen mi. Yu kan du apart, ma yu no e meki tegen mi. En daarom heeft de toen de voormalige leider van, president gezegd van, moto dan, mi no e wroko nanga yu. Dan di den go na podium, dan den kari en leiman. Na taki, a no tron babun, mi na leiman. Fosi bigisma, na nonoti, ma na begi en baka. Den ben mu begi baka. Te den ben begi baka da, no, den ben regeer kon gewoon. En a zelfde positie a bo abi tu. A zelfde positie a bo abi. Want tenslotte da, ze samen ben meki wan kofu. Want no fergesi, a blaka kba furu moro ala sma ini a kondre, ma na vergetelheid tyeri. No denki taki na Hindustani moro furu. No denki taki na Japanese moro furu. No denki taki na Sneisi moro furu. No denki taki Ingi moro furu, na blaka kba. Ma eenheid no de. En je hebt Hindustanen die etiket yu kan poti gi den. Hun beleid, hun inzicht zijn gewoon prima op de lijn. Je hebt duizenden die yu kan poti den na ini. Maar je hebt ook zoveel ook die, mi no man taki zoveel, Ivoortoren e dirigeer zoveel, Ivoortoren van Hindustanen, die e dirigeer den nanga machtwellust tu. Nepotisme. Nepotisme, ja. Het viel hoogtij bij hen en ABOP teki abra keihard. Dus u doet het gevallen. Ja. Ja, dit mag niet vallen. Daarom. De heer Steven Chinaton zegt: wat die mensen als Patricia Etnel tegenhoudt, is hun haat tegen de heer Bouterse. Dat is het. Daarop kwam ik. Mi Gado man puru a wortu so ini mi mofo. A haat den poti a wan sei. Want haat no bun fu libi nanga en. A no bun gi yu kra. A e saka yu ini tra sani. Want mi si kon gi no tra sani. Maar tide mi onderzoek a haat dati. Da a haat dati is niet. A ten di den sani dati e psa dan. Hoe jong zou mevrouw Patricia Etnel nu kunnen zijn? 38? Ja, dus mi brada no ben gebore ten di den sani e psa. Ja, toch? Dan, dat wil zeggen, het is aangeleerd. En zienswijze kon so. Dan den sani dati moeilijk. Maar efu a change a zienswijze, dan yu o si taki yu mu libi sani fu yu wini sani. Yu mu libi sani fu yu sani, na a haat meki a scheiding de. Efu yu abi haat, yu no man lei wan sani bun. Fa mi dyaso, mi ati e bron, kon mi ati e bron nanga Johnny. Dan mi o poti wan wiwiri watra. Mi no man fasi a wiwiri. A e go na ini, a no e wroko. Efu mi ati e bron of mi e kosi doti taki, mi no man poti wan watra gi yu. Ala den energie dati e gwe ini a wiwiri, a no bun. Dus dan, so wan begi mevrouw Etnel, un teki Masra Gado nanga a gronwinti gi a, un begi en. Meki a libi a pisi dati, lei NPS doro teki yu. Libi a sei dati, libi haat nanga den sortu sani. Want dati no meki Matra Bouterse so kon moro fatu of kon moro mangri. Te a dei fu Gado doro, Gado o kari en kon leki fa a o kari mi dya, a o kari yu, a o kari den sma dyaso, a o kari den tra sma. A o kari vicepresident nanga president wan dei tu. A o kari den. Dan san yu abi nanga haat te yu go na fesi Gado? Taki mi ben hati Bouterse mi heri libi langa yara. Nee. Un fika a sani dati libi. Gwe doro nanga san yu e du. Er is een taak voor u weggelegd, mevrouw Etnel. Omdat te now, fu ala den, a heri NPS, zowel man, de uman no man taki, maar van de mannen heeft u getoond als vrouw wel ballen te hebben. De mannen hebben geen bal. Want meneer Plein weet het nog. Hij heeft hetzelfde met me uitgehaald, terwijl na kulturu pikin. A no winti fasi yu installeer ini a parlement. Yu meki wan afspraak nanga wan wintiman. Mi Kwadyo, Kwadyo a nyan nenge kondee sumani, a nyan kan nyan kwadadi. Sonten na sonten, sonten na ana. Un e fergiti. Dan mi o meki un si, meki un yere now. Boiti yu leki fotonenge, paranenge pengel. Plein. Plein a no paranenge, na moksi. Den moksi moksi fu nanga buskondre. Ma nanga mi, yu no ben prei a prei dati. Want mi na se sani. Mi e go ma mi e kon, a fa mi watra e lolo go, a e kon ini ala liba. Èn te a kon a tesi, a e gwe baka. Èn dan a e go reduceer dape san a tesi. Dan a e kari yu baka. Ma wan fu den sani no ben meki en, san prei a mi prei, san prei obia mi, a sabi mi bunbun, mi o meki yu yere en sten. 1 minuut voor tijd. A bun afspraak. Fu den sem sani tide san a minister-president e roep op. Dan yu denki voor mi a spotu. Dan gaan we dat even regelen. En dan heb ik even een vraag tussendoor, terwijl we dit gaan zetten. Is de heer Ricardo Burleson zegt, heeft een vraag aan mevrouw Etnel. Heeft u zelf onderzoek gepleegd omtrent de heer Bouterse of is het alleen van het horen zeggen van die ene kant? Precies. Mevrouw Etnel is niet hier om antwoord te geven. A mus hori a dekati, als je een goede leidster of wat wil worden, yu mus sidon taki kon nanga Bouterse, yu mus abi den a dekati dati. Yu no mus si a man fu dati, dati, dati. Want na wan man dape o. Sidon taki nanga en, dan yu o feni taki a wan man. sidon taki nanga en, dan yu o feni taki na wan man. Maar en die heer dingen heeft het heel goed. Die heeft nog maar 4% batterij. Ja, en toch ook. Ja, maar waar is dat ding? Ja, die andere zijn daar natuurlijk. Ja, maar kan niet verbinden. Maar wat is dat weer dan? Wie heeft andere telefoon hier? Dan stuur ik naar die persoon. Mijn telefoon is niet hier. Ah, ik denk. Ik heb de oplader. Even zelf opladen, zet ik. Al is het eventjes. Ja, van na Obama disi. Kan je app voor me sturen? Kan je snelle app voor me sturen? Heb ik hier. Ik had het naar jou gestuurd, toch? Ja, maar ik heb film. Ja, ik heb het gedaan. Ja, hij is net binnen. Waar is het? Ja, ja, dit is hem. Dit is? Ja. Oké. Oké, dan kan ik van jou uitdraaien misschien, probeer bij hem. Want ik heb net... Mag ik even telefoon? Het gaat echt uitvallen, uw telefoon. Kijk, ik weet het niet. Nou, dan ga ik gelijk lezen, hoor. Ja? Ja, laat me even wat lezen. Het kan ook even 5 minuten opladen, dan gaat het niet elk moment uitvallen. Dan gaan we eerst dit afspelen, toch? Zet het even aan de afdraaien. Dan gaan we dit even afdraaien. Dan ga ik mijn statement maken. En dan mi o yere san mi nanga wan fu den man abi fu taki. Un ben koti bun mofo, a no wan fu den, un taki nanga den verschillende. Ala sani, aha, wi o meki ala sani kon tot wan eenheid. Dan op laatste moment, dan a taki dati yu no e seni gi wan basi. Want efu a buskondre no bo seni en go. Yu sabi taki a kiya dape nanga wet, a hiërarchie fu a traditioneel gezag no e teki en. Yu no bo seni en gi wan basi, yu no bo seni en gi wan kapten, yu no bo seni en gi wan ede kapten, yu no bo seni en gi a granman. Yu no bo seni en gi wan basi di e masi gron wiri. Dan, dat is het gelag dat men vandaag weer terugbetaalt. En un sidon luku en, rustig, mi akkoord. Oké, oké. Dan poti en tapu sani. Maar het lukt niet. Dan yu drai en gewoon dape. Ai, dan is luid genoeg. Dan un arki san mi nanga, even over wat het zegt, hoor. Mi nanga masra Kanape taki. Un taki. A no trobi, wi o du en now so. Libi disi now, no, John. Anders wi o puru mi ini sani. Mi nanga masra, wan fu den san mi nanga den taki. Want mi nanga bijna ala sma taki. Mi no ben wani taki wel nanga VHP. Want dati wi no man nanga Ivoren Toren sani. En a top fu ABOP is den man no e si gron moro, a so den man e luku. Dan mi denki taki den trawan di leri, ma den de na assemblee, dat meki mi wiki den. En ze waren eens met me. Alles eens met me. Alles. 5 minuten fosi a besluit so teki taki, wi o taki en dan wi o go taki so nanga un bigisma. Dus yu evalueer a voorwerk en dan wi o poti kon. Dan arki a boskopu san mi o kisi. 5 minuten dan un sidon, ala sma un e sidon e wakti. Arki san a fractieleider fu ABOP, hij is de fractieleider van ABOP, toch? Arki san a o seni gi mi. En nooit mi no fergiti a bel disi moro. Ja? Oké, daar gaat hij. Zet het. Gengelen, gengelen, gengelen. O fa yu o dinta na u benti ye. Nompo brada, u miti baka o. A de so. Ponsu taki tide na dei, ma tide na a dei. Tide na dei, ma tide na a dei. Bika a moi so na tuu taki wi o naki a sabla we. Du wan pon fu nana plasi. Da meke u naki en na a pasensi futu. U de a pasi ma u á kisi a pasi ete. U de a faya e boli ma a ná ala san di u wani de a ini ete. Da u begi so. A so u taki. Gengelen. En dat was ongeveer 10 minuten, een kwartier voordat, en vanaf dat die telefoon no e teki. Te leki a dei fu tide, ne mi taki mi no e bel en nooit moro tu. Het was al, ja, ja. Dan tide yu leider e knapu taki un mus kon na wan. Terwijl ala sani ben kan seti poti kba. Tide na a dei fu a dei. Dan o ten na a dei fu a dei. We mi na Kofi Ananta. Mi weiwei fu Nanta o. Mi na Kofi Ananta. Mi weiwei fu Nanta. Mi na Kofi Ananta o. Mi weiwei fu Nanta. Kofi Ananta. Mi weiwei fu Nanta. Mi na Kofi Ananta o ya. Mi weiwei fu Nanta. Kofi Ananta. Mi weiwei fu Nanta. Kofi Ananta. Mi weiwei fu Nanta. Kofi Ananta. Mi weiwei fu Nanta. Dan geef ik u mijn persoonlijke speech fu a dei fu tide. Nanga den tide na a dei. Heb je gezien efu ala taki fu Masra Belfort furu bere? A furu den, a jeugd nanga a buskondre bere? Nee. Terwijl a man e taki bun sani. Maar toch te wan pisi a haat tegen Bouterse e kiri en. Na ingi fu a kondre, yu no go man en. Haat is geen goede drijfveer. Haat is geen goede drijfveer. Want yu ben abi bun ten nanga Bouterse, un knapu tapu podium hori anu. Yu sweri dape taki na Bouterse nomo sa. A sani o wroko tegen yu. Dan of di yu denki taki yu wani tron dati, dan yu mus broko, yu mus broko a man. Want yu abi fu yere tu. Efu mi opo wan dossier, basi kaba, yu a dossierman, yu a afkati, skowtu en zo. En hij kent zijn vak. Hij heeft ook mooi voor Marciano is daar neergepland. En de hele benoeming van die commissaris, zo, van, hoe heet die man? Ramlal. Ramlal, of Rambori, of Ramlal heet hij. A poti en kon heel netjes. En die man is heel goed wat dat betreft, meneer Belfort. Dus meneer Belfort, te mi e taki, na a haat no de ini mi, kosi no de ini mi, na so mi de kaba. Mi na Kofi Ananta, mi weiwei fu Nanta, Masra Kanape. Mi na fosu fu Kangwisi. Mi dompu fu tutu fan Kadima. Mi na fosu fu Kangwisi. Mi ketekete nanti bifo mi fle. Ha, meki un libi sani so. Dan a ten dati di mi e bel, mi e sani, we sani, den ten dati un no bel moro. Hij was al over tijd toen we dit kregen, hoor. Ja? We waren al een uur aan het wachten. Een uur hebben we gewacht. Toen, ja. En toen zeiden we, den man san ben de nanga den man tu taki, Massaplein meke ook schuldig di NPS de ran. Mi de e kon altijd. Er is een comment van meneer Ricardo Burleson. Hij zegt, maar als ik goed heb geluisterd, zegt hij dat a patu de na faya, maar hij heeft nog ingrediënten nodig. Dus misschien zijn ze nu ready. We, Masra Burleson, efu a patu de na faya, nownow un alamala dya ben dede. Den taki na ini Kumanti, a yere a man taki Kumanti nanga mi. Ma dati mi e taigi den taki a no wan so patu un abi dya, wan patu fu e bori, ala dei faya de nondre, eenmaal 24 uur. Dan a triki fu a fantri, a no e kabra wan koko gi man. Dati wani taki ala man abi en triki. Dan un sabi kba taki a wan triki ben seti dape. Ma nanga mi a no ben mus seti a triki, bika a wan man di kon ya, A prei obia dya, a nyan, a dringi, a no dede, dan yu no ben mu wroko so nanga mi. Di na wan sani wi e feti, di un si na a yeye fasi taki a o poli. Mi nanga den man taki a sani finifini. Taki a o poli gi Sranan, èn luku san e pasa. Te wan sori e bigin, na pikin pikin na wan poisi e kon. Ma na a poisi dati o koti yu futu puru. No meki grap. A dati mi e taigi unu. Na ondrofeni sani mi e taigi yu. Mi no e taigi unu taki, èn mi no de tapu politiek sani uit. Mi de taki tamara mi pikin mus libi frei. Mi de moro efu mi no de, mi pikin man libi sondro onderdrukking. Wan tra volk no mu e druk en. Èn wan tra volk niet nader gezegd, want mi pikin e go, a e go a Yapanesi, a e go a Hindustan, a e go a so, mi kan libi en frei dape. Ma soms yu mus frede fu yu eigi baba. Yu eigi blaka baba yu mus frede. Mi de zeker den pikin san mi poti den a wan Sneisi fu kweki, den e kon de beste uit. Mi poti den a wan Hindustani, mi abi Hindustani mati, brada, echt broeder, mi kan poti den sowieso. Den e kon de beste uit. Den e kweki den nanga den heri ati. Ma a no ala blakaman kan tyari den go. San Ramon e kon taki, san Ramon denki fu en. Mi o puru en, mi o puru a wraki tapu en pikin. Blaka buba. Brada, mi e taigi yu. Ma dati no wani taki mi kosi ala blaka buba, want a no ala den so tu. Maar ik zeg, luistert u. Mi srefi leri skrifi, dus wi e leisi. Onmiddellijk, ya. Kom zitten, kom net zitten. Papa, disi no e meki grap. Andersom, andersom. Efu vicepresident ben kii en partij leki fa mi e kii a unu, dan was het een heel ander gezicht vandaag. Dan Marefa, ST19 e boko trui sto nanga den sortu sani dati. President Kele tiki gelijk. Ik, we kunnen niet goed door. Ma na a wan e tyari trawan. Oké. Zoals het thema zegt, te trutru kon lei e lowe. Hetgeen waarvoor steeds werd gewaarschuwd, is zich aan het vormen en daarvan hebben wij een mespuntje mogen proeven. Let wel, een mespuntje. Ja. Samenbundelen gebeurt niet wanneer er een panieksituatie dreigt te ontstaan of reeds ontstaan is. Ik herhaal, samenbundelen gebeurt niet wanneer er een panieksituatie dreigt te ontstaan of reeds ontstaan is. Samenbundelen en samenwerken gebeurt van tevoren ter voorkoming van allerlei misstanden die kunnen zorgen voor ontwrichting van je gemeenschap. Daarom mi ben e kari un masra kanape. Daarom. En je bent goed geletterd. Yu a wan boi di kisi bun skoro. Yu kan talen. Wan sani san mi e bewonder yu, na te yu e bezig talen. Yu kan ermee spelen, yu e tover. Dati na yu vak. Ma ya. Ini wan tan di e ben kumani fu a sai. Yu inbox, dati a wan trawan baka. Toen werd onderhandeld om samen te komen en te bespreken hoe wij die eenheid vredig kunnen doen ontstaan, werd er mogelijk personenbelangen vooropgesteld. Tide na a dei fu miti was een van de opmerkingen. De verdeeldheid is gezaaid door de blaka buba zelf en alsof de geschiedenis zich herhaalt, dat weer een soortgenoot zijn hele stam de verdoemenis instuurt. Waarom? Macht, hebzucht, egoïsme. Wij tot slaaf gemaakten door de blanken willen door geen enkele volk als zulk aangezien of behandeld worden. En hebben ook geen baat aan mooi geschreven teksten die niet menens zijn. Ook niet aan soortgenoten die podiumtaal zien als zijn ai, mi taki as nanga mi volk. No, no. Nee. Voeg daad bij het woord en doe dat op een verstandelijke hoog niveau. Dat vooral. Because you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Dati yu mus sabi bun, masra kanape. Dan a no yu persoonlijk, ma efu toen yu ben wroko tra fasi, ferstan san mi leisi dyaso, dan a ben de tra fasi. Yu mus seti yu en te yu de ape. A no te wan sani no man de skoifi. Yu de dape, afu dati den druk a finga gi yu, a stempel, a inki. Dan yu mus fight dape gi yu. Want mi no e feti gi mi, san mi e taki dya, mi e taki fu ala sama di gersi mi, di no gersi mi, di firi wan tra fasi. Want a ivoro toren san e regeri Sranan, na yu basi. Na meneer Ronnie Brunswijk di de vicepresident e taki. Na den tra man san no gersi un, a ivoro toren. Èn te mi taki a ivoro toren, Om duidelijk de Hindustaanse gemeenschap te doen verstaan dat niet alle Hindustanen hierbij inbegrepen zijn. Je hebt heel intelligente mensen en mensen die met een goed hart het wel menen, Hindustanen. En dat kan ik persoonlijk zeggen, dat mi handel nanga furu fu den man. Je kan geen betere eigenlijk handelaars hebben, hè? Te eigen om handel. De Hindustanen, ik kan tyari wan kondre kon echt na fesi. Maar partijbelangen zijn eng. En dape na eenmansverkeer. Dan na money talks. Nog steeds handel. Na handel, maar na tapu wan heel gering niveau, een niveau die je schrijft er geen brief over naar huis. En ik ben geen politicus, ik ben een geestelijke. Dan meki mi e taki, leki fa mi sweri de pe mi fraga de. Mi taigi un kba san a fraga di a wani taki. Leki fa a e nyan go a doro, a san e nyan go a ini, mi sabi san mi e taki. Na bruda nanga faya. Dus dan meki a lebi. Ja. Maar ondanks ala den sani san e kon. Ik ga even op de oplader voor zetten. Ondanks ala den sani san e kon, dan wi abi hoop. Bika seke suma brofa dan kan yere. Meki den ferstan mi. Altijd te mi ben taki, somen programma mi warskow den. Te mi e taki, dan mi e taki, mi sabi taki den buskondre brada fu mi, den e ferstan furu sani, moro leki den foto wan srefi, wat a kumanti betreft. Dan mi e naki den code fu den tyari en go doro na den leider. Ma den no e du en. Dan seke suma brofa dan kan yere. Alles is voor een tijd. Ozoni bun a brofa dan kan yere. Ook a regering disi na fu wan ten. Mi taigi un kaba, mi e tan taki en vanaf a eerste dei. Tide noso tamara den hori verkiezing doro lasi. Minsi den proberi fraude toch doro lasi. En disi leisi un de a ai. San Haiti-Jan du op den duur? San meneer Saya du? A no waka tya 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 go taigi. Taki luku, so den du, so den du, so den du. A so someni fu un o braki poti a doro. Bika un no frede, mi e kon a un ete. Bika un trefu mama Sranan. Vanaf Mampana uit un trefu mama Sranan, un sabi san un du a Mampana toch? Un sabi san un go du a mi gaansama presi, kande un no ben sabi ete. Wan pikin kaswini kan de ini mi yeye. Ma kaswini kan de ini mi uma tu. Den sa de ini mi pikin tu. Un sabi san un go du dape toch? Ma gelukkig bifo den, mi bigisma ben dape, ma bifo den go, dan mi ben go kba. Dan san ben psa no pasa. En daarom, terecht a pastor Misiekaba ben taki a tafra e daai, a e daai, a e daai, èn a tafra o drai baka. Dan te a tafra drai baka, dan yu o wani bari tyepo, te yu o lon kon sani, dan wan bigiman si, mi no e yere mi telefon nownow. Mi á wani yere telefon nownow. Wan bigiman ben singi, wan buskondre p'pa ben de nanga wi e meki obia. Dan un prei a prei te wan pisi, un prei manengre obia. A sani kon tapu wan pisi pe na goni, na owru, na dati ala sani tan pasa. Dan, ma a p'pa ben de a mi sei so. Dan te wan pisi dan wan man singi wan singi fu kowru ala sani baka. Na a p'pa singi gi en taki: Meye, meye, meye fu bagriba, meye, meye, meye fu bagriba. Meye, meye. Meye fu bagriba, meye, meye, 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 meye fu bagriba, Ne un bari taki, nono papa, i no wani yere na taki. Mepe, mepe, mepe fu bagriba, mepe, mepe, mepe fu bagriba, mepe, mepe. er zijn ook andere mensen hier, hoor, dus. De heer Hans Pater heeft een opmerking. Hij zegt, even teruggaand naar wat u eerder had gezegd. Misschien is het niet haat, dus naar de heer Bouterse toe, maar zijn velen bang voor zijn deskundigheid. En dat denk ik ook, omdat hij gewoon een master is in politiek. Mi volg a man ala fasi, ala fasi. En mi taigi, mi no abi fu lei. Hij in ala tra man fadon. Bijna san mi de na 16 nanga den sortu man dati. En tan nomo. Dan yu sabi tak' wan sani dape toch, wan drijfkracht dape. En hij weet het goed te spelen. Politiek moet je ook weten te spelen. Den bakra e prei politiek nanga owktu. Meester fu prei politiek. En hij heeft Abba broeder tu in en. Dus hij is van allerlei soort materiaal door ini a man. Yu no man, kande dati den frede taki yu a taigi a Bouta, Bouta e yagi of Bouta e disi of Bouta no de leki sma san taki mi o skopu yu dadelijk, fa den e kari en. No, a no te. Hij is iemand die juist e piki. En en abi a verschil fu mi ganda na ogii nanga tata Amafu. Ala tu ben abi wan dagu. Buskondre pikin, arki mi nen tide, tide a buskondre, busnengre dei, no? Ya. Meki den taigi mi fa mi ganda na ogii a dagu fu en ben nen. Na meki den taigi mi fa na a dagu fu mi tata Amafu, da wensi. A obia fa a dagu fu en ben nen. Mi no kari a nen, na ogii ogii sani. Ma Bouta, yu mus si leki a e reageer a mentaliteit fu a dagu fu Amafu. En den man san de nownow, met name mi wani taki a minister-president nanga den sma san e denki leki en, e reageer leki a dagu fu, mi no e kari den dagu yere. Nee, nee. Na a tori mi e gi, mi no e kari den dagu, a dagu fu mi ganda na ogri. Na tu yeye. Ma den taki a dagu fu den. A dagu fu mi ganda na ogri. Te a o beti, dan a e puru krasi. Efu yu si ala en noso e puru smoku, ala en noso e puru koti loli, ala en tifi e koti loli so. Den efu yu si en tifi, yu o plasi en ini yu bruku. Ala en ai e koti faya. Ma di fu tata Amafu, te a o beti, neks sani e du, a pii. Mi ben wan Rottweiler, so wan bigi Rottweiler, mi lobi bigi dagu toch. Bonso. Te Bonso o val aan, dan yu de na a port, dan Bonso o si yu dyaso, dan san Bonso e du, a e luku yu. Dan Bonso e lon lontu a oso, a lon lontu a kampu. A e gwe. Te a e kon na leki wan speedboat, a teki yu dya kba. Efu sma no de fu puru yu, Bonso o kiri yu. Zeker, want a ben bigi. Te en ben gwe na, dan mi ben per ongeluk a doro, dati ten dati zelf mi mama ben de tan libi. Ala sma e tan ini oso, no wan sma no e kon a doro. Bonso sitafu sa, ma a no du, a e luku nomo. Omdat en fesi ben ogri, ibri sma te den wani opo a doro, dan den si a e luku en. Gelukkig a dei dati mi no tan langa a strati. Ma ya, dati na a verschil fu Bouterse nanga den sma. Den sma e frede taki te yu si a leider dati, omdat toevallig mi e taki over en, mi no e taki gi en, mi e taki over en. A no wan man di no e piki, ma dan a kba nanga yu. A abi doro langa ten te a kba nanga yu. Maar ook hij is mens en kan zich vergissen. Ook hij is mens en verdient in die vergissing pardon. Leki ala tra sma. Efu yu no e kisi pardon, yu no fiti fu tan a grontapu yere. Ma yu no tan a grontapu, want yu o meki fout. Rutte no meki omeni fout. Wan sma dyaso e hati Rutte. Un regering e wroko nanga Rutte toch? Europese Unie e wroko nanga en toch? Holland e wroko doro nanga en toch? Rutte meki someni fout di normaal den poti en, den kisi en openlijk nanga lei ini a Tweede Kamer. Pe den keihard den beledig en. Toch tide na Rutte volgens mij o tron minister-president baka. Volgens mij wel. Voor de derde keer. Voor de derde keer. Maar dat is waar ze van houden dan misschien. Dan, efu a dati den lobi, dan mi no de nanga a lobi dati, a takru lobi. A lobi disi takru. Ma mi e go doro, no prei nanga mi, efu mi de puur san mi de. Mi no kon taki nanga yu taki, gi mi wan dyeri bosoroko, dan mi o du alsof. Mi no taki gi mi wan oranje bosoroko, dan mi o du alsof, gi mi wan grun bosoroko. Mi taki luku, mi na disi, èn mi e taki namens disi, ma mi no e go ini dati. Want meki mi taigi yu wan sani, efu trutru yu de nanga a sweri, yu no man go ini politiek, lalalala, ini politiek. Yu o trefu a sweri. Yu o trefu a sweri. Omdat politiek abi een spelletje soms die niet zo mal zijn. En je moet het toch toepassen. En dati mi ben breiti di ooit Bouva, meneer Bouva, e taigi hooggeachte pastor Rijmen, tak' solanga yu de aan de kantlijn, dan yu kan taki te baka kan se, ma te yu kon dape, dan na tra tori e prei, yu si Breeveld tan langa ini a sani. Omdat het druist in tegen zijn hele principes en zo. Dati no wani taki alle politieke beweging takru, maar het zijn setjes die je moet toepassen en uitvoeren. En soms moet je qua partijdiscipline, en dan komen de vervelende setjes, moet je het spel meespelen. En dat is politiek. Daarom de kan politiek, maar het is een wetenschap om te heersen, overheersen, behouden, aanblijven en te leiden. Maar hoe pas je het toe? En daarom no man kon ten over kwaliteit nanga sani fu leiderschap. En san na enigste bun leider san un ben abi nanga now di lei yu was meneer Desi Delano Bouterse. Wan man di pleeg wan coup. En coup no wan nyun sani na grontapu. Na overleving a tan. San psa, san no psa, dyugudyugu kon. Want te yu pleeg a coup, yu sabi taki continu wan tra man o pleeg wan coup tu. A overleef omeni coup. Den no e taki den vergif di den ben e poti ini den kerki, ini den tempel. Ma mi Gado, mi Masra, efu mi wani kiri wan sma, dan mi e dresi sma dyaso. Dan omdat mi ati a sma, dan dya mi o gi en vergif. Mi no de wan fu sidon dya. Dan a kandra disi e leti. Mi sa go ini Rooms-Katholieke kerk, dan mi no man stel mi voor taki den o seti wan sani ape nanga vergif fu kiri wan tra sma. Maar ze hebben het wel in de tempel geprobeerd. Nickerie de ben anga wan man ladi en tu na en ede toch, nanga den bromki. Fa a no ben mus si en bun moro. Ma bigisma de a dosu, ma bigisma de a Bouterse oso tu. A de a wi oso tu. Dan someni sani no lukt. Maar die man is ook mens. En hij zegt het ook in bepaalde sani. Un ben wani teki a kondre abra, un ben wani bestuur, un bo du en moro bun. Now un e luku now san ben psa a fesi. Un dyompo tiki taki un tyari waka no. Un sorgu dati efu a mi. Esde dati no bo psa yara, den jongeren bo kon na strati. Sensi esde un ben tapu, un e denki a fesi toch. Ma yu mus abi, a ingi ben taki, yu mus abi a hersen fosi yu kan denki toch. Efu yu no abi a hersen, fa yu o denki? Als je het niet hebt, kan je niet nadenken. En sommige mensen denken dat ze het hebben, dat ze naar school zijn gegaan, maar zijn nog dommer. Trawan bai a papira fu kaba a titel, ma trawan go na skoro, ma skoro no e puru don. Strategie, dati na a sani. En daarmee, meneer Hans Paters, overklast hij de anderen. Strategie. En mi kan taigi taki na duizenden, duizenden, duizenden fu a kondre. Moro leki wan 120.000 den e wakti kaba. Un proberi taki un e hori verkiezing. Dan un o si wan moi tori. Un o si fa kronto, wan taigi a kronto bere. Disi leisi un no, a? Dan na gengeling. Mi taki gawolo. Te na wortu dati mi aksi en taki fa yu e kari en kumanti na yu. Un teki en kon gi mi, fa a de. Ya. O, a de ya. Tide na a dei, ma no na a dei. A sani dati mi no fergiti noiti moro. We, ala sei di en naki, ma mi bari en gawolo. Na meki mi taigi yu, tide a buskondre dei, dan meki mi taki anga den pikinso. Ba Johnny, meki den dama yere san dama den mu dama, framan den dama kutawo. Mi á e kai sama fu kon sende sende Gado gi mi. Ma efu yu abi, na yu zaak. Mi á e kai sama fu sende siba gi mi. Efu yu e siba sama, na yu zaak. Un no e kari, ma den taki, mi mati Gaston, mi brada Gaston, mi lobi suma san taki, efu na wan tolo, suku suku san yu fende, efu na wan fana, suku suku san yu fende. A singi dati fu a man den ben lobi gevaarlijk. Ma no sabi, te a ben singi a man ben tregel mi. A no te a ben, want a de a libi. Gaston, un bari odi efu yu e follow. Errol Gaston, un bari odi. Ma, ha. Den di de a wolo e troki, ma dyaso kon babla gi en ponu, ma sara nungu ete sara no de u. Dan na mama di yu mama dai. Na breti ye. Na unu fravra wo, unu fravra dai. Na te mi sa u miti troki. Disi e bawenti ye, a e bawenti dai. Ye kaw ye si den sa. Ma na kanape. Te manengre taki a manengre, taki a sei sani en. Na so a de, basi. Dan na dyendyen miti dyendyen. Dyendyen na kiyoka so. Na kiyoka en dyendyen. Ma mi kari en gawolo. Dan danka musu na musu ete dan kukete kei bengule kon kon dani wani kawensi fo densa. A mi kapi mama, kapi mama, kidongi fa mangi mayo. Da de o miti haka sa ma bloki a maisa. Ki wan bloki mu dama yesa dama. Mu dama fra maini, mu dama kutawo, mu dama fra maini keke. Efu man no dama, dan na soso tikwi. Bika mi yoko tutu wan tutu mani fre fu doko tata konta nanga mama o keke ne to tika temba baka. Mi no koroton. A ten fu basi gwe dai, nanga basi di daw, nanga basi be leki bende. A da lali buba di bebe yow, o sonu a kwala miti feye fanga bu fanga dai. Ma no be yow, ma honi ni a ben pakwe. Da da dei basi a man fu bari a taki yow kon gwa yow luku oki a man de. Da sonten na sonten. Kon na mi ten. Bifo yu si basi si gron mi kasa na wan ten. Papa Tina don tu bo ye na usala. Taki sonten na sonten. Sonten na sonten na. Sonten na sonten na. Sonten na sonten na. Sonten na sonten na sonten. Sonten na sonten. Sonten na sonten na. Ai, basi, basi, ai bali den. Basi, ai bali den, no? Gaw mi. Ofa u du? Angi! Bali den. I no e kon ini bel, ma i sa bali den a Saamaka. Ya, tide na Busnenge dei. Dus wi e bali ala den Busnenge. Meki den go besena. A no wan dei fu libi fanya fanya, na fu besena. Taki u tyari u libi kon tapu a spoor, esi libi no tapu a spoor, èn u no kon samen. Precies. Na so wi e bari. Dus un no taki un no wani de wan, ma dan un taki baka. Ya. Ma a no mi o kai yu now, a yu o kon na mi. Ya, sa de. A yu o kon na mi. Sa de. Bika wan fengere de pap. Ya. Efu i meke na obia i no teru. Ya. I kan bigin baka bia. Ya. A sa de. Wan ala. No, no. Wan man de a tapu man. Ya. Ma un de, a bun dati unu no de a tapusei. No, no. Efu i puru wan mindri, san de a tapusei o saka. A o saka. A mu saka. San de a ondro o swaki tu. Ya, a o swaki. Un de a mindri dape. Na, a na so na Johnny, wan man de moro man, moro dyaso. Wan boi. Ma den boi di sabi pe den komoto. Den sabi den gaanwan. Ya. Ma ete wan tron, un no e suku dyugudyugu. No, no, kweti, kweti. Ma pre fu nanangwa, we nanangwa. Wan kai fa a yembe, ma efu a yembe kai, da sonten na sonten, sonten na ana, tu yu no o briba, bika wan blaka basa tu baka Afrikaansa. Un sonten na sonten, sonten na ana. Efu a brewa doti grata, dan o waka tapu anda. Zo, zijn er vragen, deskundige? Johnny, san i sa taki na a dei disi fu buskondee dei? Nee, nee, nee. Fa i si a toli? Den Ingi no abi na ini. Tabasi, u zei net, Ma Ingi dei de. Na so a de. Ma mi feni tumsi fu dei dei de. Ya, Ingi dei is internationaal. En na den dei e furu tumsi kande. Ingi dei is internationaal. A p'pa Bouterse ben bedoel en bun fu ala sma poti. En wat ik zo gemeen vind, denzelfde sma san a gi den, vooral den religieuze dagen, di ben opo en so, den trowe en so. Ya. Na religie yara. Mi e luku a sani so yongu, mi e sani. Den man keurt en, a p'pa gi. Wat denk je dat a Javaanse cultuurdei, fa den kari en? Ja. Eid al-Fitr. No, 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 a trawan, dati na moslim. A Japanese sani. Oh, Javanisme. Javanisme. Wat denk je is? Is gewoon winti. Ja. Leki fa un abi christendom, ma den abi winti toch. Dan a boi taigi mi taki a go, dan presi aksi en taki, a mi nanga a boi go na skoro. Mi e kari en boi, ma fu mi leeftijd, Frenkie, a ben de commando tu. Dan yu si, luku san un tron tide, religieuze leiders. Dan Frenkie go, dan Frenkie, na desa un kweti. Mi kweti a mindri Yapanesi. Dan Frenkie taigi mi taki a man disi wan bun man, man. Mi taki suma? A taki presi. A taki mi go, dan mi aksi taki, ma winti de tu, sanede yu no wani gi winti? A taki, ne presi aksi en taki, san yu wani, yu fosi noso san? Dan a taki no, dan yu gi en. Ne presi taki no, dan mi o gi yu fosi, mi o gi Yapanesma fosi. Ja, Yapanesma is puur winti. No mengeling tussen moslim nanga Yapanesi winti sani toch. En unu na wan mengeling tussen moro furu sani baka, van alles bij elkaar. Met het christendom, dati na winti. Hallo, is storend. Ai, dus dan, unu tan, dan unu kisi a erkenning dusdanig. Want we zijn erkend, un mag go, un mag trouw, een huwelijksambtenaar, un mag dit en dat, maar dat is dan alles. Ja. Maar officieel, taki wan leider de pe e drai a sani meki a waka. En dat hoef je ook niet te doen, want a winti sani seti ensrefi kba dapu. Buskondre abi en systeem, dati abi en systeem, maar efu yu bun, dan ala sma e sluit aan na a sweri, a orakel. Waardoor a de geregeld eigenlijk. Dat, fu mi, lanti no abi fu kan ini yere. Ja. Want a sma en borsu no e kenki. Na sma e suku fu den gado nanga ala den sortu sani dati. Ma unu no e suku a sani dati. Ik kan wel goed advies geven op geestelijk gebied. Dat zou ik wel doen. Altijd mi o tan du, leki fa mi e taki, na advies mi e gi. Ma mi no e gi advies dan mi kon tapu weri moi pati nanga den sortu sani. Te mi weri mi moi pati, mi e go a waka, mi e go a tra kondre, mi e go a wan beschaafde, wan tra sma, wan aangelegenheid pe in pasi kleding aan. Maar voor de rest ben ik dit. Mi de één nanga natuur. Teki mi leki fa mi de. Maar mi sabi taki op dat moment ben ik scherper dan jou wat de geest betreft. Want de mens is maar 9, 10% mens, materiaal, idee, gematerialiseerd, maar 90% na yeye e taki. En mi e wroko via a yeye. En a geestelijke is meer waard dan altijd. Dat blijft altijd bestaan. Mensen zien van de no brap. A gedachte ga, a yeye de, a tan. Yu no si mi moro, ma mi de, en mi de extra. Dan yu mus luku bun nanga mi, en mi nanga yu a no wan moro. So. Oké. Ya. Ami? Ya. Un mu e yepi mi, hè? Ya, pasi, ma kon aksi, ma sanede a tranga so fu blaka buba bondu? San na a probleem eigenlijk? Na wan furu san meki of san? A bigin vanaf Afrika, ma a no ala sani san bigin, a no ala sani yu o man sani ini wan moment. Leki fa a kon, a no san e gwe baka. Fa a siki kon, a san siki e gwe. Ya. Maar eigenlijk di fufuru pikinso fufuru. Hebzucht soms e lei yu, egoïsme, bigi fasi. Ya. Nanga, yu e si san posisi, makti, dan soms un no e sabi fa un go a man nanga en. Ya. Dan den e taki e du, yu e kon kisi bigi fasi. En a sani dati, un poti un ego na wan sei. A ego e kiri un. Ya. Eigenlijk is er niks aan de hand meer. So wan sani di yu sabi no mag moro ini basi bo taki. En un sabi taki na den sani dati, ma yu wani si noro, mi wani si noro, suma o poti a boto a soro. Son sma e suku ala sortu fasi fu kren go na den sma san de na a makti, blaka bayara, un kan feni wan lekleki. Mi no de nanga den sani dati. A lekleki dati no leki yara, so san ongeluk blijven zoals ze zijn ook en zich presenteren als ongelukte. Maar, en we zijn ook, ik heb een toevoeging, we zijn ook bereid om anderen te vergeven. Ja. Maar voor vergeef unsrefi. Ja, un e vergeef unsrefi. A nengre e vergeef a trawan, ma vergeef ensrefi, bigi probleem. Ya, no, mi san mi merk op, a nengre no wani saki ensrefi gi a nengre noiti. Noiti. Omdat yu a nengre. Dus den poti en gi yu kba taki nengre na lagi sani. Ya. Ya toch? En dat de in, bijna in uw genen srefi. Kunnen we dan concluderen dat de mensen dan ook een laag zelfvertrouwen hebben, een zelfbeeld? En Dat wel, maar niet allemaal hoor. Dus ik wil het niet zo dusdanig stellen. Want yu abi Krioro nanga bun capaciteit. Te yu go om intelligentiegraad, dan steken we met kop en schouders uit. Alhoewel yu abi bun koni trawan tu, maar we steken met kop en schouders uit. En dan leiding geven. Un tyari en. Ma un e naki unsrefi ondro sani. En nengre koppig, te yu wani sori den wan sani, yu san e tyari yusrefi eenvoudig yu no bun. A trawan san e meki populistisch sani, ala sortu sani, den o poti yu in probleem later. Di yu o de ini wan nani di trawan o gebruik, san no gersi o gebruik en tegen yu, dan a lati kba. Yu no e wani arki. Mi go a presi kba. Mi no go a, meki mi diki dyaso. Mi e de dyaso ini mi presi. Dan mi de eenvoudig gewoon so leki kon taki leki fa mi sidon. Dan wi abi verschillende basi e wroko dya, toch? Altijd wi e hori en tapu seibi, mi na edeman. Dan mi sidon a wan sei, èn luku mi oso dape, prachtig, moi. Gi mi mi oso noiti e feri. Gi mi mi oso na moro moi presi a grontapu. Mi oso na Holland, mi oso na Amerika, mi oso na Duitsland, mi oso na Afrika, mi oso na Sranan, mi oso na ala presi, na paradijs. Dati na mi oso. Ya, mi no e feri den. Dan telefoon ya yee no? Yakasa. Dan mi e ladi telefoon. Dan mi de dyaso soms, dan sma e kon. Ya, e tapu a sei. E kon go tapu a sei dati. Oké. Dan mi e sidon dyaso, dan sma e kon, sma e kon binnen. En ten dati vooral fu fesi corona ten tu, vooral. Te now wawan fu den de so ete. Dan ya, sma san kmoto na Holland, ya, sma san kmoto na foto. Dan, omdat a wan afspraak nanga basi bei. En dan yu si leki basi bei na Gado. En den tra man meestal e weri ala sortu sani, den. Ya, mi brada ya wan de eenvoudig, mi anga en. Yu si, altijd a de eenvoudig, ma no meki grap. No, ma na en na a sani srefi. Mi anga en dyaso, noiti wan dei un kisi wan A of B tegen unsrefi. A no bestaan. Noiti wan dei ini un libi. Ma a o pai wan bigi butu. No, no, denki sortu butu baya. A lobi hori mi voor de gek, toch. Maar hij let op me als geen andere. Na baka Gado nanga den bigisma. Dan den sma e kon, a sma e waka psa mi so. A sma no e gi odi. A no sabi taki a mi a meneer Magnadia. Ma te yu kon a wan presi, a eerste sma san yu e miti, a odi yu o gi, toch? Ma omdat a kon, a no wani sabi en sani. Hii ensrefi, fisi mevrouw, meneer, of kande a wan para, of kande a wan man of a sani. A man hei, a man weri en sieraden, of a man moni e taki. Yu si taki a man, of a man kon nanga bigi ten oto. Ma a Hindustani no e du dati te a kon dya. A Japanese no e du en. Direct, sensi a miti wan sma na direct. Iedereen, ja. A sabi, ik heb het gelijk gemerkt. Ja, ja. Direct den sma de nanga saka fasi, èn den kon na wan presi pe den kon miti wan tra sma. Èn a sma altijd denki a kon na en tapu. Ma nengre, opo ensrefi, a te den sidon kba, den sidon, den sidon, altijd wi e begi fosi, toch? Ne den o si taki, hei, a man di mi sisa omeni leisi, mi no luku en. Son sma mi gi odi, a sma no luku mi srefi. Mi gi sma odi, sma kon na mi presi, mi gi en odi, a no luku mi srefi. Want a abi afspraak nanga wan tra basi dyaso. Waka sisa mi leki mi a wan fu den bun sani knapu dya. Mi no e piki, mi e luku, na mi e wenki den tra man taki, ai. Dan dadelijk un o si suma o saka en ede nanga suma o begi trawan. Dan kande toevallig a kon, ma na mi kande mus losi a sani op. Want a basi o verwijs yu kon baka na a ede basi. A te wi e begi kba, ne den si taki, hei! Dan yu si trawan no sabi pe den, fa den sidon. Trawan na mamanten, ma a wari, a fu go opo a airco ini a oto, a mus go sani, ma un mus sidon dyaso. Trawan no sabi, meneer, al die tijd, meneer, dan den kon bigin slang. Want a abi fanowdu, toch, yu de na presi. En meestal mi e meki den si taki na mi na Magnak, Ramon Magnak, maar tapu wan, sondro den sabi, mi e hari kmoto, dan mi e gwe. Dan yu sidon nanga den tra bigi basi. Mi de losi op. Waar is Ese? Oké. Nou, de hele tijd weg, hoor. Dan mi e hari kmoto, dan te a sani kon faya trutru baka, dan mi e kon, mi e sori mi fesi baka. Ma dan mi o sori san na nederigheid. Dan alsnog mi no e kon puru poti bigi fasi gi yu. Mi e sori nomo taki, met de pet, in de hand komen door het ganse land. Èn dan mi e kon nanga saka fasi nanga lespeki nanga yu, dape mi e broko yu moro. Mi no e kon kosi yu, mi no e kon sani, mi e sori yu nomo taki. Mi nene leri mi te yu go na suma preso. Para doti waudo, para doti waudi. Mi nene taki baya te yu go na suma preso. Para doti waudo, para doti waudo. Mi nene leri mi te yu go na suma preso. Para doti waudo, para doti waudo. Mi nene leri mi te yu go na suma preso. Para doti waudo. Yongi Jamba, nog niet in te huren, ze zijn nog minderjarig, maar ze zijn van alle markten thuis. Jawel, den boi hebi. Buffel aan. Johnny kon altijd laatste met een Frans pantori, maar bij de laatste seconde. Ja, we kunnen nog op de, ik kan wel opmerking maken over, Zijn er vragen? Nee, dat zijn geen. Oh ja, nu zie ik dat Hans Paters heeft één vraag. Hoe hebben de cursisten het gedaan vandaag? En ja, volgende week, vandaag hebben we examen afgenomen. Yes. En zij horen volgende week zondag hun uitslag. Ja. En ze mogen weten, de cursisten, dat ze moeten hun werkdingen mailen, hè? Ze hebben het al gedaan, alles is al ingeleverd. Oké, het wordt uitgeprint, verbeterd, nagecheckt, toch? Ja. En het wordt samen opgestuurd voor degenen die geslaagd zijn met hun certificaat. Ja. En mijn instituut is, in elk geval, mijn instituut is a no wan pikin pikin prei. Het is wettelijk en hij beantwoordt aan de standaarden. De standaarden. Ja. Dus san yu o du nanga taal èn fa yu o du nanga en, ma dati no wani taki yu kba. Nee. Efu yu slaag, minsi slaag wan 10, yu e volg wan tweede wan, dan yu e kon moro stabiel. Maar we zijn heel strak nanga u. Ze zitten in een appgroep. Ja, even opmerking maken, de heer Gregory Hellings, ja, u mag een vraag stellen over gisteren. Ja, wat is het? Nee, iemand vraagt of die een vraag mag stellen over gisteren. Hij mag een vraag stellen over gisteren. Zeker, zeker. Ja, zeker. Gisteren is er veel gebeurd. Ik bedoel, toen gisteren de Akata Kondre. Gemaakt, ja? Ja. Hij heeft veel gemist. Dan moet u even terugkijken op Facebook. Alles was live. 4 uren lang. Livestream van de hele preek. Ala sma kon dya, en presi a dyugudyugu ben de a foto. Want dya so COVID frede adres dya, ja. Ja, maar toch, liever niet. Nee, maar we zijn voorzichtig. Ja, want we zijn voorzichtig. Was ons bij ons. Ja. En nog een onsje erbij. En een onsje is nog geen pond, hè? Nee. Dus het was ons bij ons en nog een onsje erbij, is nog geen pond. Dus, de heer Oswald Rusland zegt: het moet nu voor iedereen duidelijk zijn waarom Paars niet meer in zee is gegaan met ABOP en Petjar. Maar nee, dat heeft hij niet geschreven. Maar ik ga niet zeggen wat hij heeft geschreven. Petjar de Ja, maar oké. Maar omdat Paars principes heeft. En die twee partijen hebben heel moeilijke, ze hebben met lichtjaren zijn ze, ze kunnen alleen maar sluwpolitiek voeren. Ja. En dat a no a sani. Dape den sma e meki a fout. Kijk, meneer Somo, den taki na, a no a moro kon politicus, na a moro sluw politicus fu Sranan. En dat betekent na yu e stoot tegen wan lo corrupte handelingen, sluwe handelingen, misleidingen. Dat hebben ze heel veel. Dat kunnen ze. Wat heeft hij en zijn volgers gedaan? Den seri densrefi, teki positie, dan den seri den sten, yu kan taki. Oké. Ja toch, ze hebben niet geaasd op stem op mij. Nee. Ze hebben alles Ja, stem op ons. Doorgestuurd. Ja. Ze waren samen één met ABOP. En later, wat doet diezelfde man? Hij roept ook voor samenbundelen van Dyawa, onze Dyawa-blok. Ja. Het is niet goed in Sranan, ethisch. Etnisch bundel, etnisch bundel. Ja, etnisch toch? Ja. Etnisch, ethisch bekeken is het niet goed. Niet, absoluut niet. Je kunt het niet goed, meneer Somohardjo. Yu si ten no nyan soso pe nanga plenplen moro. Gek no? Fosi ten ben de pupuru, ma disi ten tron meneer. Musu sabi bun san mi taki yere, meneer Somohardjo. Mi kweki nanga Desa. Saiki na Dyawa kweki. Kweki mi gi Dyawa. Wan Dyawa. Wan Dyawa na Yapanesi tu. Wan Iran na blakaman. Tyairan den taki, blakaman. Ma na Desa mi kweki, dape mi ben abi Lura ete, a stamhoofd tu. A hoofd fu a dorpsgemeenschap. Ala den sani den puru. Den sani no de moro. Ma na Desa mi kweki baka, Leidorp. Dape mi sreka tu. Goed, de heer Gregory Hellings die heeft zijn vraag. Het gaat over gisteren de Poerkonadoro. Hij heeft wel degelijk gekeken. En hij heeft een vraag. Waarom werd die meneer zijn hoofd bedekt in het begin? Ik denk dat hij bedoelt toen de cabra werd opgeroepen. Ja, precies. Bij een overledene, meestal doe je dat. En bij deze, de geschiedenis die daarachter zit, daarom dat hij dat deed. Dat, je hebt het beginstadium van een jaar lang werken aan die man niet meegemaakt. Juist. Maar de geschiedenis die erachteraan zit, we gaan het natuurlijk hier niet zeggen. Nee. Die man is op een, wat ik wel kwijt wil, op een, die cabra bij die cabra, die kotosama, hè, die kowsama, is op een afschuwelijke manier afgemaakt. Ja. Heel afschuwelijk. Ik weet niet of het te horen was tijdens de... Ja? Ik weet niet of het te horen was. Nee, dus wat er gebeurde, want Ja. die kotosama die heeft het ook verteld. Die heeft het zelf verteld. Ja. Ga terug, Ja. dan ga je het horen in het Saramakaans. Ja. Want de meneer die we naar buiten brachten is half Saramakaans, half gewoon foto Krioro. Ja. Dus a tan Krioro. Juist. Na, maar a sma di de na fesi, leki sani na wan kotosama, wan kowsama, wan bigi, wan kabra, ala fasi mi e fertali en gi fu Saramakaans sei. Dus dan a kon na a kowru di a ben kowru fa den ben trowe a watra tu, dan a tapu en ede, en fesi. En efu wan sma, met verlof gesproken, wan sma du bepaalde sani nanga yu, dan zie je niet zo goed uit, toch? En dati a sma kon baka, dan na so a e gedragi en tu. A no wani si en fesi. Yu sabi, kon mi taki en so, dan sa begrijp mi pe mi e go. Efu wan bigi aanrijding psa, dan a lijk maskaderi ala sei, dan den tapu a lijk, toch? Ja. Ja, toch? Ja, ja. Efu yu ferstan pe mi de, dus dan a sma e kon. Ma normaal te yu e kari dede sma tu, yu o kari en tapu wan sma, yu e tapu nanga weti, toch, John? Ja. Yu e tapu en fesi nanga weti, dan gi nanga no wan moro tu. Juist. Dus alles heeft een rol gespeeld. Dus daarom. Maar a bun dati wi e aksi en wi e tyari den sani, a dipi fu a tori un no tyari kon na doro. Nee, nee. Maar den sortu sani yu mus sabi over het algemeen. En na ondrokampu, dus na ondrokampu tori wi e taki. Juist. Ma mi mag wan vraag. Altijd a sani se voor deze. Kofi dyompo, toch? Ai, tori yu o taki dape nanga mi papa. Kofi dyompo. No, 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 no. A presi pe den kari Kofi dyompo, na a juiste presi? Dati mi ben wani sabi altijd. Want den, mi sabi taki a no dya a geval psa, ma sanede den kari dyaso Kofi dyompo? Pe den kari Kofi dyompo? Dorp. So, dan mi nanga yu de a sani dya, papa. Mi nanga yu de a sani. Pe yu denki a geval? Sortu over sortu geval yu abi? Pe a Ingi dyompo poti a boto. Nee, a no abi niks te maken. Is over a ede foso. Oké. A ede, no gi a tori fu den tu, na tu ede. Kofi dyompo, sama no sabi, ne, Dyuka pikin srefi no sabi, a no ala fu den sabi a tori disi. En de meeste san de no sabi a tori, den man, den bigi man dede, de meeste. Wawan sabi a tori. A ede di yu e taki na ede fu Boni, dati na Boni doro. Dape a ede dyompo komoto ini a sura. Ya toch? Dape a Boni doro. Mi denki. Ala den sei dape mi go. Pasa go na tapu. Subi go na tapu. Ma Kofi dyompo, a tori fu Kofi dyompo, na wan heri tra tori. Dati na ganda a buta, da Kofi, a bo na da kamo di yepi poti a wiwiri tu gi mi. Da a kon miti mi papa, mi a sreka, mi kele, na a taki a sani dati na den bigisma sani tu. En wan fu den wijsman di ben sabi taki, en leri mi taki nengre, alamala nengre a wan. Ma mi ben leri en tu fu oso. Mi bigisma ben leri mi taki te fu wan Dyuka pikin taigi yu taki yu nanga en no wan, taigi en taki kande yu nanga mi a no wan, ma mi nanga yu na wan. Want nanga den Sarka sani tu. Ma en basi ben de Dyuka nengre, ya toch. Dus a sori mi taki yu no mu afrontu den sma. Da di da Kofi o lowe, dan Kofi dyompo, dape pe a skowrupost de ongeveer, dan wan bigi gotro ben de. Ongeveer na lijn fu wan, a no wan gotro, bijna wan kriki. Na a spoor. A spoor, a sloot. Ja. Dus yu no ben man abri en zomaar. Èn den man ben meki en tu, den slaaf no ben man abri en. Ma a p'pa ben sreka obia, dan a p'pa ben de in staat fu di a doro dape, dan a dyompo abra. Ma san a no ben sabi, taki a ben sabi, ma a no ben verwacht taki den premiejagers nenge, na wan fu den vloek san tan ini un meki, a sani san yu aksi mi tu, taki tide un no e fergeef unsrefi èn un e wroko tegen unsrefi. Taki wan fu den premiejagers, wan fu den man san ben kon teki yu ede. Den man san ben lever yu terug gi a gouvernement. Headhunters. Tide den e seni wan anu fi yu go, den man den kon koti wan futu fi yu go, yu e bari te yu no sabi san fu du. Tamara a seni wan, na so moni, terwijl wan leisi a mus lever yu leven, of wan leisi a lever yu dede dede. Ma a man e meki someni moni, a e lever tide yu linker futu, dan a taki na yu. Tamara e lever, dan a taki na wan tra man anu dape. A san e meki, te a lever a ede, na wan tra man dape. Dan ini a wan sma puru dri sma moni. Ma na kiri a e kiri. Dan so wan, den sortu nenge dati ben de leki premiejagers. Headhunters. Ya. Dan a sma dati, a man dati ben e wakti en na abrasei, ma a ben de Dyuka nenge, yu kan taki uit a lof ini a sei dati. Fu Ndyuka. Dan di a kofi dyompo abra, ne a man dati taki pe yu e go mi o teki yu ede. Èn te a man ben kon teki yu ede, a sreka sreka a man de. A taki bala, na fri mi wani, meki mi pasa doro. Taki nono, mi o teki yu ede, na fi yu ede mi e libi. Na, hoe noem je het, headhunters, no? Ja. Ne, na hari en srafu ana, na Dyafra ede puru fu da kofi. Ma da kofi no ben de boi. A no ben de boi. Ne da kofi dyompo gwe baka. San mi e taki, da kofi na leki afo fu da kamo di yepi poti a wiri gi mi. Na da kamo gi mi a tori. Den sefa, efu mi lei na en lei. Ne da kofi grabi en ede, na a dyompo abra go baka, na a poti en ede baka dape en neki. Na a gersi tori. Èn te den tori ben e taki, dan kon, ala den bigiman dan kon, so dan na obia e bali kon, papa. Na a poti a ede baka, na o taki anga a tra man a tra sei. Taki, yu tapu mi tide fu go, fu lowe. Ma dan a tra man si taki na lepilepi sani. A no mus tan a premiejager. Ne a taki, a aksi en sortu lo yu komoto, a taki mi a Ndyuka. A taki we, gwe baka a Ndyuka, a feti e wakti yu dape. Yu wani feti, ma mi no feti anga yu leki nenge, bika wan nenge. Dan kon fu e taigi en. Dan a poti en ede, na ede e taigi en taki go baka. Ma kon mi o kon. Ne a lowe gwe na a sei fu Pokigron. Fu dati sei, dan meki te a o tyari en, dan e tyari ala en sani dati gi, ma dati mi no kon taki dya. Na a tra man vra, a lowe gwe na a sei fu Marwina baka. Dan a gwe, a luku tapu feti anga den. En na wan fu den sma, eerste sma di a luku kiri. Ma toch, a Dyuka kon wini a luku. Den wini a feti. Dus dati na a tori fu Kofi Dyompo. Da Kofi, ne mi e taki Kofi Dyompo. Da Kofi a buta, mantini kosu bragu te na o ten kisi biawe. Na wan kowsama di ben e kisi a p'pa de da kamo. Da Kofi a buta, mantini kosu bragu te na o ten kisi biawe. San a leri mi tere nen. Èn a leri mi fa Dyuka mofo seti. Mi ben leri en na oso sei, ma a sma sabi en tori moro tra sma. A poti en kon gi mi. Mi sribi 6 yari langa samen nanga da kamo. 6 yari langa un sribi dei nanga neti e wiki. Na, un no ben e brasa o. Ma a leri mi sani. A yepi poti wiri gi mi, samen nanga mi basi. Baka di mi ben denki mi sreka kaba. Ne a poti a sei fu Ndyuka gi mi bifo. A sei fu bifo, ne a poti gi mi. Ne i si mi de, fa mi de. Ma na bifo a du wan problem magre. A ben magre, sunu magre dabla. Dan bifo a ben magre, a ben magre kon toon du afe. Dan na a tori dape, papa. Dus a ede fu Boni nanga ede fu da Kofi na a wan. A di fu da Kofi ben moro gruwelijk. Anta a man poti en ede baka, en a man tan a libi. Èn someni den sani den sma no sabi. Dan meki te wi e meki a obia, Saamaka dati, yu mu buta en fu a bunu, no? Ya. Ya, yu meki a obia bun, fu a bun. Da kamo ben leri mi taki te a poti wiri gi yu, dati wani taki, hij zet het In de veronderstelling dati na yu libi swel yu dede. Dus a no e meki grap, hij was heel streng. Na mi kisi wan bun strenge andere fu Krioro swel buskondre wat dit betreft. A man no e poti san, yu man bow tapu san a poti gi yu, a sreka, dati yu no dede ini feti, of yu no dede door wan misstap. Maar het ligt ook aan jou dat je aan je disciplines houdt. Ja, klopt. En yu kan respecteer wan tra volk of wan tra sani geloof, ma yu no meki a tra sma kon lobi sani of poti sani of meki yu go begi sani zomaar. Yu nanga a sweri o kon a probleem. Yu nanga a sani fu yu bigisma fu Afriki o kon a probleem. Yu nanga a sani fu Sranan o kon a probleem. Want a tra sani di kon, a kon teki en presi, ma yu no sabi fa a tan. Yu no sabi fa a tan. Efu en wan ben kan yepi, dan en wan bo de. Ja, klopt. Dan meki mi taki, un vicepresident, mi si a abi wan dyeri na en fesi ede, na a dei fu, fa a dei ben de, president. Na, something, ja. Maar dus, maar bijna ben ik er a bekeer go tot hindoeïsme. Want alles volgens hij heel goed, hij kon heel goed uitleggen ook, hè. Natuurlijk, yu kan sabi den sani dati. Ma nanga dyeri nanga den sani dati. Ma alleen mi no si mi president ete nanga weti fesi na obia bika banti fu tutu na openti da kwadya na kwadya nene kode suma ni. A weti fa a mu gete ma na o yere. Na breti yere. Na bro mai na bro tando. Kotokoi boi da we dama ye sadama. Da u be bari gen tutu gini sagre te den dopu mai ni gre wantu to den be to ba be kumi ninti ye den dopu mama bro a dopu tata bro tando. Da u sonten na sonten u sonten na ana. A te u yownu u briba prefu na nango ne u na nangwa. Ma ala fasi u e begi gi Sranan, luku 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 sama e kon. Met wat? Luku dape. Nanga san e kon. Ga, ga malen. A man wiki, mensen willen jullie dat niet zien. Ese is wakker. Ese tiki heri bigi kunsi e kon. Volgens mij slaapwandelt hij, hoor. Ja, lang, hij is al een hele tijd, hij heeft het begin niet eens meegemaakt. En ik ben precies nog shit, toch? Ja. Hey. Nee, Boris. Mas! Mas! Hij doet altijd, ze gaan niks doen. Hij doet gewoon zo, hij is gewoon hinderlijk. Ja, omdat die jonge vriend is met een kussen, dus ja. Aan de sabi moro. Maar Tabasi. Breng hem. Nee. Hij is misschien geschrokken dat hij, ik weet niet. Maar Tabasi, Gerald uit Alabama, die zegt: het verhaal van Bonnie is ook interessant. Ik weet dat hij verraden is door zijn eigen stam. Het verraad zit nog steeds in ons. Ja, maar je hebt twee Bonnies, hè? Ja. Ja, yu abi Bonnie Musa nanga Bonnie Finga. Yu abi a dda nanga a boi san ben hogri so. Dan ala tu dede tapu verschillende fasi. En dan mi no wani taki Bonnie tori, want te yu taki Bonnie tori, tru tru, yu o tropu sani. Ja, dat iedere keer. En voor mij, mi no man taki Bonnie na wan held. Omdat Bonnie meki obia Johnny, di yu no wani sabi. Ja toch? En yu abi Bonnie, Bonnie, en en bigi omu ben sreke, no? Basi Oduwaman Kwadyo Kwadyo, toch? Dan dati no ben taki so ete, ma Bonnie srefi a di den meke. Basi a kaba, a man ben meki obia di nanga sani di yu no wani si, yu no wani sabi. Dan bepaalde sani yu no wani taki so ini den sortu sani disi. Te yu de ini wan tra sani, te a no de international e gwe so a doro. Want ten slotte na den sma ini oso tori, mi abi respeki gi den. Dan un no e go dyugudyugu sani zomaar. Yu no e go beledig sma sani zomaar. Ma Bonnie sei na a luku. Na a luku den ben de na en baka. Dan meki un libi sani pe sani de. Basi ma, a fasi fa yu go a tori so net, dan now mi e kon begrijp san ede den bigi, so bigiman ben dede go nanga den koni. A man inborst fu den yongu wan. Ya, ya. Meki den no ben wani gi a koni over. Omdat luku, den bakra ben meki afspraak nanga den buskondre na tapusei, den Aukansi, seni boto, seni nyansi, ala sani go. Dan a yongu Bonnie, san a ben du, a overval den. En omgekeerd, den afspraken san den buskondre ben seni bepaalde sma of san den, dan a e torpedeer den sani, waardoor den tu sei no ben bribi densrefi moro. Dan den feti ben ontstaan. Bonnie was meer onruststoker. Na wat anders. Bonnie ben slaven tu. Bonnie ben seri uma, a ben seri dati, te a kon dya a kiri pikin, a kiri uma, a kiri sani. Dan meki den wroko a sweri, den na sweri go kiri en. A sweri tron Tron, ma Susana gwe, den kisi sesi dyompo a tapu bon teleka dyompo doro pe Boni de. A tron wan uma. A libi anga Boni 9 mun teleka a kisi pikin. Da pe Boni swaki ben de toch. Wan yongu pikin a no ben mori. Dus a sani abi en verhaal, maar ik wil niet te diep erop ingaan. Nee. Goed, en dan iets anders. Maar den fu taki, dan sani o pasa dya. Dan mi wani den man leki kanape sidon, mi wani den man leki oso pe sidon. Ala den man, man. Dan wi e taki Boni toli. Dan yu si san Dyuka nen go du. De heer, want den tu sei dati no e koti. Dyuka nanga Aluku no e koti. Ja, dat de heer. Dan iets anders. De heer Gerald uit Alabama, die zegt het volgende: "Het is heel erg moeilijk om slechte manieren te verleren. Op 14-jarige leeftijd werd ik stiekem jaloers. Het duurde bijna 5 jaar om tot mezelf te praten en die gevoelens weg te drukken. Deze man is eerlijk. Het racistische denken kan je alleen voor jezelf wegdrukken. Helaas, op oude leeftijd, tussen haakjes, als Somo van PL, dan lukt het niet meer. Nee, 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 nee. Geen enkele slechte, lelijke daad gaat ongestraft en God bewijst dat aan ons dagelijks." Die man zegt dat is rakend. Tra dei mi ben poti den taigi un dyaso toch. Tak' ala sma abi dyarusu ini en. Ala sma. Ja, we zijn ermee geschapen. Je bent ermee geschapen. Ja. En efu a no de ini yu, dan yu a no libisma. Maar dat betekent niet dat het iets goeds is. En maar yu mus leri libi fu onderdrukking. Juist. Ja. Zelf efu yu luku, san den ogri e ontstaan, omdat yu abi dyarusu ini yu. Ja. Daarom a boze oog de. Ja. Ala libisma abi dyarusu ini en. A ten di mi skin keti eerste leisi lasi. Ja. Dan mi ontdek san dyari fu a bama e taki. Mi no taki bun nanga misrefi, mi e du tra sani of mi e hati sani, yu e kon wan sortu fasi. Ja. En yu e betrap yusrefi tak' yu dyarusu. Dan mi skin keti lasi, het was een grote ketting met 14 gouden kroon, nanga ala sani. Dan a no lasi a lasi, mi ben du wan sani nanga en san a uma no ben wani mi, ben taigi mi tak' mi no mus du en. Mi ben weri en gi mi ex neki. Ja. Ma na mi skin sani. Dan mi dren wan leisi taki mi de a Koningsstraat, dan wantu buskondre boi overval mi, dan den gwe anga a keti. Mi dren mi en bij dri leisi, ma na warskow mi e kisi, mi no sabi ete. Dan di wi e froisi, dan mi no feni a keti moro. Ma a man di teki en, te no e koti strafu. Maar mi skin straf mi. Ja. Dan san psa, fu bai en baka. Ini a ten san a kon lasi, fu bai en, dan gowtu kon 10 mal moro diri ini a ten dati. Bas. Na so mi ben meki en, di mi ben bai en na Holland, mi ben tan, mi e tan moro furu na Holland, en dan mi ben tan na vakantie dya. Dus, dape yu e wroko a NFT ete na, o si den mi kan poti so wan keti, no, yu no poti so wan keti zomaar ini neki. Oké, no, tide na a dei a kon luku mi baka, maar Bas, ala keti san mi ben si fu wan sma, les a bow, a de bijna leki dati. Mi e firi fa dyarusu e kon ini mi, na mi kra. Ma na yu kra e meki yu siki yere. Want san yu ben abi, san a kra ben abi, yu yeye, yu gi weg, dan now yu e si trawan e waka nanga yu kra, yu si trawan e prodo nanga di fu den. Dan yu geest no man sani en, dan yu geest e hiti a dyarusu seefi en kon. Dan mi firi tak' a sani disi no bun, Ramon. Efu yu tan go so doro, yu o furu of yu o du wan tra sani, of yu o bedrigi sma fu yu kon baka na a sani. Zo sterk was het gevoel. En je moet er echt tegen vechten. Yu man firi tak' yu, te yu wani tak' yu mus si en over, na zo'n gedachte e kon ini mi, yongu. En als mens zijnde, als je dat kan, dan yu e meki wan bun beurt ete a grontapu. Yu no bun, maar je kan nog passeren. Want ala sma abi dyarusu ini en. Het is moeilijk om te onderdrukken, want een van de... Daarom mi no wan man, yu kan libi mi nanga mi omeni moni dyaso, niet eens teri mi, no e teri mi, no e luku en srefi. Maar iedereen heeft zijn... Ik kan het, mi kan. Maar iedereen, mi no e go fasi en. Iedereen heeft wel zijn ding dat voor hem de jaloezie opwekt. Ja. Voor de ene is het ene meer geld, de andere is het een mooiere vrouw, of weet ik veel wat. Wie heeft gemerkt dat ik de hele week geld hier gewoon gelaten had in een envelop? Ik heb niet. Dan mi taki dati, yu sabi san bon, na yu sori mi envelop toch? Dan mi no sabi taki na wan envelop di span nanga toevallig euro. San ben tyari sensi di mi komoto na Holland. Ik heb het niet eens gezien. Mi no sabi fa mi du poti en, ma mi ferswesi en nanga wan envelop fu wan hele week. San meki Sranan moni toch? Na mi change en, want het was sensi Nederland in mijn tas. Maar toevallig mi puru a verkeerde envelop poti dape, dan fu en poti dape. Het is gewoon een mooie baan. Hier, so den sma fa mi ben de. Un no probeer so e kon dya ten, a no moi gi un. Dyaso gewoon a ben de. Dan a sani fu un dyaso. Wan fu den leisi mi go fu teki a envelop trowe. Want mi feni a envelop tan so wan kroiti kroiti fasi trouw. Na sensi Holland mi komoto kon nanga a span span a de gewoon so. Ma a no dya moro, dan mi go poti a bank kba. Dus a no dya. Maar dit is ook een mooie bank, want niemand is eraan gegaan en het was er toen u het nodig had. Maar het bewijs ook, a eerlijk, a man di sabi tak' moni ben dape. Johnny, maar hij gaat nooit, dus wan dei wan sma beschuldigt den sani dati, den val je gelijk aan. Hij is doodeerlijk. Na dei a sani e fere, a sani dati puru a sani de ini wan envelop dape. Ma a no taigi sani dati mi sa sabi. Maar mi bereken wan tra envelop had ik daar met geld gezet, volgens mij 500 SRD. Dus mi reken fu san de fu du dyaso, dan un kan grabi en fu lon du en. Dus daarom dat ik het liet. Ma mi sabi taki na wan span sani san mi tyari. Mi reken a sani de, di mi kisi misrefi, mi meki a go pe mi go yara, a go a bank. Zo ziet u dat u eerlijke mensen onder uw kampu heeft. Mijn mensen zijn eerlijk hier. Ja. Nee, maar alvast nog een boem bang in de man, maar die rente nee kon net op. Dat is, maar rente bestaat toch niet echt meer? Maar dan is het, hoe gaat het met u? Laat de mensen de bigi zien, man. Om lange nes man zien. Sma, ma mi sabi sma luku misrefi. Sma no e luku. Hij is 72, hij kan nog voetballen zoals Messi. Ja. Ah, nee, niet als Messi. No, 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 no. En een toffe Akatan. Nee, niet als Messi. Maar hij kan nog goed doen. Onze welbekende Paps. En hij is weer in ons midden. Ja. En zo abi den bigiman san de mindri. Mama, kunt u dit nog doen? Kijkt u maar, kijkt u maar hoe lenig hij is. Kijkt u maar hoe. Het is geen 72 meer, no? 74, Antoine, hij heeft tijd in de been. Nee, 73 over een paar weken. San? En ook van mijn bouw. En dat is alleen maar Akataans medicijn. Maar hij is ook uit goede hout gesneden. Goede hout gesneden, ja. Ja. Ja, het is, geen walaba hoor, geen walaba hoor. Het is nu bigiman fu Akata. Want we hebben ouderlingen, hè? Ja, zeker. We hebben een aantal ouderlingen hier in Nederland. Mensen kennen ook meneer Iwan, ja. Meneer Iwan van Duitsland. Ja, hij heeft ook een paar keer meegedaan. Ja, hij doet een paar keer hier mee. Dus onze Fransman. Ja, we hebben onze Duitser, onze Fransman. We hebben Engelsman, van alle soorten, wan Srananman tu. Maar het is al, oh. We hebben Belgiërs. We hebben Belgen, ja. Belgen. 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 Het is nu al over 6 en er is nog één opmerking op de app. Ja, oké. En dan, ja. Het is van de heer Steven Chinaton. Hij zegt: nogmaals, alles wat men nu doet is zijn ware aard die geopenbaard wordt. Precies. Het is niet te stoppen, the great awakening. Precies. A sampanya krewa. Juist, er is nog één vraag, meneer. Ja, gaat u door. Un naki en dape gi mi, Apuku. Steven, hoe heet hij? Chinaton. Chinaton, speciaal voor u. Don kon mango do broko. Don kon mango do broko, siri panya. Don kon mango do broko. Don kon mango do broko. Er is er nog een, oh, sorry. Aha. Een afsluitende vraag en die is van de heer Gerald Alabama. En het is voor de heer John. Ik heb een vraag voor Basi Johnny. Ik zoek ruzie, tussen haakjes. Ja, ja. Ja, ja, want die vraag is: wat zit in uw pijp? Is dat cannabis? Hey, Gerald Alabama, un naki anu gi yu, yu kon tan luku. Si den mata nanga san wi e trobi en toch. Maar hij plaagt ons ook ermee, dat moet ik wel zeggen. Hij plaagt ons ook ermee. Is geen cannabis. In geen geval. In geen geval. Maar wat is het dan? Tabak. Maar mama luku yu bun yara. Nanga san wi e feni taki efu na marihuana de na, dan maar nee hoor. Deze man ga je nooit meer kisi nanga den sani. Volgens Hans Vaders is het droge weerstand-thee. Niemand weet nog dat geweldig is daarvoor. Wacht. Ja, het zou kunnen dat je drinkt weerstand-thee. Je smoking. Maar je kan proberen toch, John? Je kan proberen. Maar mi kon nanga yu na tabaka. Gedroogde weerstand. En dat is meer dat. Hij zag het, het geen tabak, zeg. Oké. Akatawo? Ja. Ben je er klaar voor? Ja, ja, maar. Dank u wel voor het kijken. Nog één. Den boi kon law. En dan Maar er wordt even gedanst op de tonen van... Oké, oké. Maar je kan het toch, dingen. Maar even, dat gewoon. Yu ben kan toch? Oké, hiti go snel, no, dat is mijn woord. Oké, hiti go.